E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia! Awe mi ta gane! Loto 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 Despi gana! Loto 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 Weganan di Corsou! Loto loto Cu loto di dia! Loto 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 Zodiac Loto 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 Instacash! Loto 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 Gane! Loto cinco Catochi one off Multi es lucky tres Mini mega cu mega plus Corda bo bongo online tambe no! Facil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingo si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si. Si ta un koffie dushi bo ta buska, Starbucks ta einan mes ku e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous 3 cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un, dos y un, dos, tres y. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Drink responsible. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo. Di CMB, bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bo a purbe caba, ma bo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders masha crispy mes. Cu cinco diferente saus e pecoy ta di mes. Taki bo sa di sweet chili scorching hot honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito, obvio ta Wendy's. Share your Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman! Eating Pringles, tasting nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share my Pringles in this bacchanal. Share your moments and for prizes. Pop the flavor, pop the flavor, pop the flavor, pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Bo a tende kaba di e ganga di diesdos 75 sopa kombo na Subway? Ganga. Di 28 di yanüari te ku 3 di febrüari Subway tin ganga. Kis un di e seis diferente six inch subs, bo cookie favorito plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa diesdos 75 so. Opshon di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken, barbecue rib melt i un chickpea quinoa. Probechá di Subway su ganga di diesdos 75 sopa kombo. Pasa awe mes! I pidi pa bo ganga. Ganga. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita Web Aruba su kavel na playa pa refill bo boter di awa gratis! Gotito ta warda bo na Kavel Vondellaan seis, dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade, shete di februari, y parada grandi, dje di februari. Awa! Bo motor pa Carnaval. Shona un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta ariba un djamars, djamars dia 27 di januari, yegando un otro fin di luna. Laga nos ranka sali ku e prome informashonnan ku nos tin pa bo na e momentonan aki. Mi kier akorda bo riba Gloria pasobra Gloria t'ei ku su e restaurantnan ku ta warda riba bo. Ya for itra pan kaba bo por yega na Starbucks anto buska bo koffie ku bo te, bo desayuno. Tambe den momentonan aki Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Bo tin tambe PF Chang, Olive Garden, tur ta habri i ta warda riba bo pa bo bin kome dushi. Tur kos ta konsentrá na Gloria. I The Movies tambe, pelikulanan ku bo por mira i pa e muchanan di Stay and Play, kaminda e muchanan tambe por hunga. Nos ta warda bo na e momentonan aki na Gloria te ku oranan di anochi. Taco Bell, awe ta djamars tende, awe no ta djaluna, awe ta djamars. Anto mi kier akorda bo riba Taco Tuesday. Djamars no ta un dia laf den siman. Awo tur djamars bo ta haya un sorpresa na Taco Bell. Tur djamars Taco Bell ta bin ku un promo nobo ku ta disponibel solamente e dia ei. Pa selebrá e era nobo di Taco Tuesday na Taco Bell, nos ta ofresé nos dushi Fiesta Fry Supreme pa solamente 5,85. E promo aki ta disponibel pa awe so. Bishitá Kini Kini, patras di Korte, Santa Cruz, Sasaki i Palm Beach pa diesunor di mainta te ku diesdosor di anochi. Pa asina abo buska te ku meianochi, pa asina bo buska bo Taco Bell. Kòrda bon, awe ta Taco Tuesday, awe ta Fiesta Fry Supreme, entre otro nan tin pa bo. Hopi dushi mes. Tambe Ritz tin su special awor aki. Special merdia, kuminda kayente pa bo saboreá den oranan di merdia. Basa un di e Ritznan, Ritz na Noord, Bobali, Ritz, LG Smith Boulevard, Ritz Dakota i tambe Ritz na Sabaneta. Urataka Center tambe tin special awor aki, bucket di serbes bon friu, pizza, chicken wings i e kuminda kayente pa bo saboreá den oranan di merdia te ku anochi. Urataka Center t'ei pa bo. Figo ta keda banda di Ritz Dakota. Pasa un rato bishitá nan. Pasa na Figo, banda di Ritz Dakota, anto einan ta kaminda ku bo por pidi bo pasta, bo mes por krea bo mes un pasta i bo pizza tambe. Nan ta habrí kaba ora aki, banda di Ritz Dakota, i nan ta bai te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café ta habrí sinku djatardi, anto ora ku nan a habrí, bo por bin buska bo saboriá bo cocktail, ya, nan tin special di sinku pa shete i kuminda tambe tin, hopi dushi mes kuminda nan ta. Tambe kòrda bon ku djaweps tin karaoke, nan ta warda bo na Terras Bar and Café. Red Fish, Red Fish ta keda ariba Sasaki. Aha. Awe djamars nan ta warda bo. Nan tin e kabaron ku coleslaw ku batata ku un glas di biña ku e ta kombinashon perfekto. E piská kòrá di plato i asina tin hopi kos mas ku nan por ofresé bo aya na Red Fish ku ta warda ariba abo. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Diesun florin ku sinkuenta sèn bo tin bo kuminda. Bin pasa buska bo kuminda awor aki na bon preis. Wendy's, Shetore ta habri ke webo di bèrdat den bo pan. I si bo ke dòbel webo, nan tine pa bo. Webo fresko, no webo di hariña hedrai, no no no. Sakinan ta webo fresko ku di galiñanan ku ta pone webo na Aruba. Kòrda tambe nan tin e chicken tender ku diferente sous. Sinku diferente sous. Pasa awor aki te ku un or di mardugá, hasta e drive-thru ta habrí te ku un or di mardugá, mardugá na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Awe ta djamars, Kowloon ta será. Mañana nan t'ei pa bo ku e fried rice di mas dushi di Aruba. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Dilanti Seaport Casino, dos ochenta, diesinku diesinku ta e numero di telefon di The Grand Fish, dos ochenta, Diesinku diesinku. Pasa bin komo rato, nan tin dushi appetizer i tambe kumindanan masha dushi mes. Tambe Subway. Subway, eat fresh, eat healthy. Mañan ta ranka sali e ganga di Subway. Diesdos florin ku 75 sen. Bo ta bai haya Un di e sòpnan, un refresko, anto ku un kuki. Ke men mañan nan ta ranka sali ku nan kampaña di ganga pa un siman pa e pueblo dje Aruba na 12 75. Pero awor aki tambe bo por yega kome bo wrap, bo sòp òf tambe bo salada. Sòpnan ta bin ku un diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Café Marily, Djesun florin ku sinkuenta, eh, perdon, Café Marily ta warda bo, kaminda tin e stobá Arubiano. Ora bo pasa e retondenan despues Santana na di playa, na bo man drechi bo ta haye pa bo dal un bon stobá Arubiano. Marina Pirata awe djamars ta será, pero mañana ta habrí, sí, mañana ta habrí. Awe ta djamars, djamars nan ta será, nan ta warda bo mañan pa bo sinta kome riba e pir Rondoná di piská, Oxygen Cocktail Lounge ta habrí pariba di pòst di ambulans na Wayaca. Pasa un rato bin kome bo special. Nan tin kuminda pa bo. I anochi atardi tambe bo por dal bo drinks trankil aya na Oxygen Cocktail Lounge. Kentucky Fried Chicken, KFC, Galiñanan di mas dushi hombo, mas sabroso ta di Kentucky Fried Chicken cu ta warda bo awor aki na un di nan restaurantnan. Pasa, bo por pasa drive thru, na di baha fe auto, of tambe bo por baha come den nos dining room. Bin, paso Kentucky ta warda bo, e galiña di carnaval, esey ta Kentucky Fried Chicken. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Awe loto di dia ta pará na 97 mil florin. Loto 5, 120 mil. Mini Mega Plus pa awe djamars ta pará na 800 mil heldo. Hopi plaka yegando 1 miyon shownan ku 7 florin. Bo por dal e premio aki awe i korona tambe. Mesora. Marichi Printing, Marichi Printing ta warda bo. Nan ta warda bo pasobra e shirtnan di carnaval cu bo ta buscando cu e logo cu bo kier, bo ta haye na Marichi Printing. Bo por laga traha bo shirt na Marichi Printing. Nan ta printe pa bo. Nan tin tur size, tur color, cantidad cu bo kier y ta print loke cu bo kier na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat awe djamars ta warda bo merdia cu nan special Cuminda cayente, bin un rato, ocho ora ta habri cu desayuno y e koffie Amor Perfecto, un koffie masha dushi, un koffie masha popular. Nan ta warda bo aya na Eden Garden. Hardcore ta habri pa bo haci ehercicio y nan ta habri cinco or di marduga, nan ta cera dies or di anochi. Na Cero Blanco, bira miembro awe. Bingo Aruba, tur djadomingo abo por hunga bingo. Prepara pa e prome wegi bingo pa aña 2026. Esey ta di Bingo Aruba. Hunga bingo na cas y gana placa. Cerbes Balashi tapa corata nos cerbes nacional. Asina ta, busca bo cerbes Balashi tapa cora nos cerbes nacional. Cerbes di carnaval, Pringles e potato chips, e snack di carnaval ta Pringles cu sabornan nobo ariba mercado. Wak bo bo tin di bo tambe ora cu e parada ta pasa pa bo saboria y disfruta dje parada. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega den supermercado cualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo mascota. Freskis ta pepushi, Dog Chow y Puppy Chow ta pe cachó. Busca di bo den tur supermercado. Prolift tambe ta ei pa bo. Prolift, e forklifter, e forklifter y pallet jack. Eléctrico, gas, gasolin, diesel, bo ta haye, e showroom ta keda na e Eagle Bowling. Laboratorio familiar, bo ta sacando permiso, si, bo ta sacando permiso. Pa biba na Aruba como stranhero, awel bay haci bo test na laboratorio familiar. Bo no mester para den rij ni den solo. Tambe na laboratorio familiar nos por haci pa bo e testnan pa check bo colesterol, bo triglicerides. Tur esakinan ta pa preveni malesanan di curason. Testnan antigeno prostatico, testnan di sucu pa preveni diabetes, testnan di sushi pa preveni Problemanan ku tripa etcetera. I kòrda tambe ariba Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen ta habrí te ku tres or di siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta molen ku tin un ambiente kompleto, pafó tin un trùk ku tremendo kuminda, e mihó sòpi karni bo ta haye aya na trùk di molen den oranan di mardugá. Food Fit Birkenstock tin bo sandali, bo slof. Asina ta konfortabel pa bo pia. E slof, e sapato, e sandalia tur ta warda bo na Foot Fit di Birkenstock i nos tin un atenshon speshal pa nos klientenan pa nos midi bo pia nechi nechi pa bo haya e slof, e sapato korekto i perfekto. Tambe Backstage Salon ta kla pa yuda bo ku bo manicure i pedicure, facial, tur esei nos por hasi pa bo na na Backstage Salon cu ta warda ariba abo awe. La Moderna e pacusa pueblo di Aruba, nan tin paña pa henter famia, pasa bishita La Moderna, faha, e pechi portugues, ah, tambe bo ta haya camisa, guayabera, eh, pa hende muhe, shimis nechi, blusa, carson, E tur esaki saya nos tine pa bo. Bai buska di bo na La Moderna. Nos ta bisti henter famia. Nos ta bisti e muchanan tambe. Paña pa mucha, sapato pa mucha, bermuda, tur kos nos tin pa bo. Asina ta, pasa bishita nos un rato na La Moderna i sali bon bisti. Benchi pik tei, kaminda chipi chipi tine. Island Finance, Island Finance, bo mester un prestamo p'e temporada di carnaval bo drecha bo trailer, bo drecha bo kavel of bo road piece, bai busca bo prestamo na Island Finance. Nan ta yuda bo mesora. Nos ta yuda bo cumpli cu bo necesidadnan. Aplica awe. Wington Home Center ta muebla bo cas. Si bo ta buscando. Bo ta buscando e muebles, nos tin layaway plan, bo ta paga poco poco, nos no ta cobra interes, ta un prijs nos tin aya na Wingtun, seti sala, seti comedor, tur tipo di weya, tur tipo di tayo, nos tin e bakinan pa hiba paña, laundry, nos tin tambe otro bakinan pa file cos, nos tin tur tipo di cortina di baño, tur cosa pa. E pa e korchon di kama, pa kusinchi i un kantidat di kos mas. Tur tipo di kashi pa kushina, pa baño, kashi pa sala, pa pone den kamber. Yega serka nos aya na Wingtun Home Center, nos ta warda ariba bo. Cool Squad, airco nobo bo mester? Na San Nicolas nos tine pa bo. Esei ta Cool Squad na San Nicolas, ku ta warda riba abo awe. Bin buska bo airco, e Oaks, e Oaks ku ta warda bo. Of tambe e e Boreal, airconan di calidad. McQuay, tur airconan aki ta airconan famoso y na Cool Squad bo ta cumpr'é. Candle oil, boter corá, tapa preto, den tur supermarket bo ta haya e azeta, e miho azeta pa bo motor di boto, motor di auto, diesel of gasolin, candle oil, boter corá, tapa preto. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, ke premionan bon bon paga. Esey ta Bekwin Lottery. Sorteo di diario Super Four ta di Bekwin Lottery. Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Tambe bakinan residencial, bakinan comercial, Ecotec tine y nos tin un tremendo servicio p'e comunidad di Aruba. Autocar, Auto bo ta buscando? Auto nobo? No ta problema, Autocar tin e auto, e sedan, e SUV pagabel awo ke pa tur hende. Abo semper bo kier a core den un SUV. Awel, awo ta posibel pasobra e ta pagabel y ta Autocar tin e auto aki pa bo. Bay busca di bo, cera bo deal mesora. Campeon Self Service tambe ta ey pa bo. Kòrda bon ku kampion ta warda bo ku e piská. Nan tin pargo. Nan a kabi haya mas pargo awor. Mas pargo awor ei nan a haya. Nan a haya tambe brazí, dorau, pikuda, mulato, konofes i piská kòrá di plato. I si bo no ke weso di piská, nan tin filèt di piská pa bo tambe. Esei ta na Kampion Self Service. Kòrda tambe riba e frionan sabroso di Kampion. Frio masha dushi mes. Kampion tin frio. E, buska di bo, frionan krioyo. Pan dushi krioyo, siboyo pika temperá, banana pa bo hasa, tur esei pa kompañá ku e piská. Mainta bo ta haña pastechi kroket, hamburger ham and egg, juice, malta, refresko, iced tea. Nan ta prepará un bon kòfi pa bo tambe aya na Kampion. Smart System Security, Abo ke biba sigur i trankil? Awèl, Smart Systems ta warda bo ku e E e alarma y e tambe camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. No lubida, Smart Systems t'ey pa bo, e ta keda na Piedra Plat, nan ta warda bo, nan tin mas patruya cu cualke warda di polis pa ranca sali mesora ora cu algo sosode. Oxi Plus, cuater capsul pa dia ta rek bo bida. Oxi Plus ta yuda hopi hende, e ta yudando hopi hende na e momentonan aki pasobra e ta e cuater capsul pa dia Bo ta, e ta kontrolá bo suku, bo kolesteròl, bo triglicerides, hasi bo kurpa fuerte kontra grip, tur eseinan, drecha bo bista, bebe Oxi Plus. Biba bon, biba trankil, bebiendo Oxi Plus. Kooiman tambe ta ei pa bo, kòrda bon, nos por arma bo kas paden i pafó ku Kooiman. Kooiman tin vèrf, Kooiman ta bende palo, Kooiman ta bende sèt sèt di baño kompleto, Kooiman ta bende hopi kos ku abo Mester na cas, habri e catalog y bo ta haya tur loke bo mester haya na Kooiman. Y si bo ta bezig haciendo bo cas, bo ta casi caba pero bo placa caba, wal shon ta problema, nan tin e K-Finance, nan ta financia e material pa bo y bo ta paga poco poco. Yega na Kooiman y keda cla mesora. Restaurantan di Wine and Dine ta varios nan ta, hopi nan ta, tur cu diferente cuminda cu tur hende ta gusta. Surfside Beach Bar, pabou di cura di airport, y nan ta canti awa. Bo ta ko'i kome, bo ta dal bo ko'i bebe, etsetera, pasa rato dushi. Tambe bo por bai si bo ke akinan na Ke Pasa mes, nan ta habrí pa lunch i dinner, Café de Plaza, breakfast, lunch, dinner. Tambe bo ta bai den e área di hotel, bo ta haña Sopranos, Fishes and More, Tango, Salt and Pepper i no lubidá riba Hadi Kurari i tambe Mumba ku ta warda ariba bo. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec tambe ta ei pa bo, kòrda bon, Airtec tin bo airco. Airtec tin bo airco pa bo. E Midea prices ku ta bai na bon preis, 649, bo ta haña bo airco. Gri tambe, e Gri Charmo tambe mi kier akorda bo ku bo ku bo ta nos por deliver e airco pa bo. Aha, free delivery, yama pidi bo airco 583 9944, e airco ta yega te na bo kas. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement, bo mester di pavers, bo mester di santo, tur loke bo mester, bloki, nos ta deliver pa bo. Bo trabou di construccion, hacié facil. Laga nos hiba tur e materialnan pa bo. Post Aruba NV. Bo mester un servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bouda? Awal e ora ei mi kier rekorda bo ariba Post Aruba NV. 592 0804. Tuma kontakto ku nan. No tene doló di kabes pa motibu di no por entregá karta. Hink'é den man di Post Aruba NV. ku nan servisio korporativo. Blossoms Restaurant. Doshan bo kumindanan sabroso ta na Blossoms bo ta haye. Asina ta, bai dal bo komi trankil aya na Blossoms awe, bo dinner, laga nan kushina bo dilanti asina aki n'e mesa di tempeñaki. Dushi luga pa kome. Basi aña, invita dies, diesdos hende, bai sinta na mesa, nan ta entretene bo i nan ta kushina pa bo masha dushi mes. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku Mesora nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seisinku di Forenses. A to Z, Problema ku dak di kas, awa ta kai molostiá i daña tur loke bo tin den bo kas? Yama A to Z. Nan ta e dòkternan, e profeshonalnan di drecha dak, pone dak, kita dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Trabou di construction tambe nos ta hasi pa bo. No lubida, trabou di construction tambe nos ta hasi pa bo. Nos por hasi bijbouw, renovacion, basha vloer, lanta muraya, 741 48 10. Esey ta e number. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisa pa move bo container di un lugar pa otro. Tambe pa rosa tereno, basha edificio abou, lanta tur cos bay cune, laga e tereno virgen cla pa construi. Tambe Atco Heavy Equipment ta bende santonan aproba. Ku tur eksigensianan. P'esei, yama nan, pidi pa bo santo tambe na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, nan tin e, nan ta manera un supermerkado pa tur kos di ofisina i nan ta keda den Frankrijkstraat aya na Eagle. Nos ta warda bo. Bin serka nos. Nos ta ei pa yuda bo, duna bo e atenshon. Nos, nos empleadonan ta kla pa yuda bo Ku hopi kariño pa bo haya bo agenda, bo pen, bo potlood, bo markers, bo envelops, bo bo papel pa printer i hopi kos mas. Esei ta na Office Systems Aruba. Tambe kòrda ariba e stul di sit on this, stulnan di ofisina traha pa kuida bo lomba. Tambe nos tin desknan Ku ta adjustable, bo por traha pará o bo por traha sintá. Bo ta haye na Office Systems. Nagico, Nagico t'ei pa bo. Kòrda bon ku bo por sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di entiero, seguro di bida, seguro di biahe, tur esaki nos tin pa bo aya na Nagico. Bin, pasobra nos ta den un kampaña tambe. Bai riba nos Facebook page, hinka bo Bo polisa, bo number di polisa y mesora bo ta dal e premio caminda bo ta gana placa, gasolin, premio, hopi premio mes nan tin cu Nagico. Carquest ta keda na Piedra Plat. Bo mester copa laba auto, bo mester di tapijt, bo mester di wiper, tapa di wiel, taira, bateria, bo mester order pieza pasobra na Aruba bo no ta haya, no ta problema, Carquest ta ey pa bo. Fast Ticketing Branch ta keda. Pariba di Wendy's Boulevard, kaminda ta skibí Packages 24/7. Nos ta book bo ticket pa bo bai biaha dushi asina aki. Esei ta Fast Ticket den Branch ku ta warda riba bo, 583 5353. Ecogas tin e bòtel di gas chikitu. Sí, bo ta haye na Tanki Flip i patras di ex planta di refresco den Bernardstraat na San Nicolas. Drive thru bo ta pasa, paga na bentana i sigui bo kaminda. Esei ta e servisio ku nos tin pa e komunidat di Aruba ku Ecogas. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Manera bo bisa bo, nan tin e mulato, nan tin e pargo i tur ta warda riba bo na Kampion, Pikuda, konofes, piská korá di plato, filèt di piská, dorao, e mahi mahi, mochi di tuna, pasa na Kampion, nos ta warda ariba bo. Laga nos kuminsá ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Poko dia nos a pasa ku na Pavia, na Pavia Park, habitantenan ta bisa nan tambe ta paga doi belasting. Anto ora nan tambe kier pa nan drecha i mantené nan zona trankil. I esei ta netamente loke aparentemente nan a duna oido por fin. Por fin aparentemente nan a duna oido. Awe mainta trempan nos a tuma nota presensia di un plug. E plug di Pajò. Pajò su plug tabata aktivo aya na Pavia Park. Ya a kumsa mira un kambio kompleto. E lugar ki tabata hopi mahos i nan tin un par di aña asina aki ku nan no a ni pasa e banda. Pero awe por a mira ku mesora. Akshon a kuminsá tuma lugar i djamars mainta trempan nan a kuminsá hasi e limpiesa pa asina trese e kambio tan deseá den e bario di Pavia, Pavia Park. Einan e ta, e tabata hopi mahos, retònde mahos i asina di yei kos mas mahos ku awoki a konosé un kambio. I e plug di Pajò, Ervin Geerman tur tabata aktivo aya banda. Ta un bario tambe cu ta bon numera por bisa den pasado no. A lanta e area aki, e park aki pa traha casnan riba nivel. Anto e ta poco straño con DOW y otro instancianan mes, si mi no ta ekiboca, ta laga e cos aki bay for di man of ta otro instancianan ta meti. Ma ora bo a find out nan di como mi cu tin un disputa ken mester mantene e lugar. Nan Ok. ta cay bou nan, DOW ta tira riba Selimar, Selimar ta tira DOW. I finalmente nan ta bisa, no, e hendenan mes mester sòrg pa hasié. Anyhow, finalmente e lugá ta hopi mahos. Anto, awor ku finalmente DOW a manda un hende, manda un ploeg pa e hasi e trabou. Mi nos ta kontento ku esei. I Bo nan asumí un responsabilidat òf parti di un responsabilidat. E bon ta ku e habitantenan ta kontento. Korekto, korekto. Esei ta e mihó kos. Bo komprendé? Pero Godfrey, papia ku nos, kiko tin amo? Bo ta bin kargá e notisia awe riba diferente desaroyo i bo ta preokupá ku sierto desaroyonan den playa. Sí, den playa tambe, pero nos ta bai Hulanda pa wak tambe kon ta para ku e formashon di gobièrnu ya nan hombre. Kos aki ta ta mustra un kos hopi fututu mi nos bisa, pero na prome lugá nos ke yama e estelar, e kantante i artista, mester bisa e estrea di Aruba, Joen. Gion mi ke mendi, Gion. Gion awe a cumpli un aña mas di bida, nos tin entendi cu ta 35 aña di edad el a cumpli y Gion meneer ta conoci. Den su gloria. Den su gloria e ta, mira aki e cabayero aki tin algun aña tras di otro fenomenalmente ta score hopi alto, mi ta kere si nos tabatin un top mil akinan pa nos islanan pasobra el a score hopi grandi tambe na Corsou caminda e mes a conta nos cu ta e nana y su mama y su tatanan cual tabata biba shete aña na Corsou a konsipiele i ta p'esei tòg un grado di un parti di su navelstreng ta kologá tòg un tiki pariba di Aruba kaminda mester bisa el a skor en grande i ku Blue Wave pa Kòrsou. Pabien na e hóben aki i ta un hóben ku un perspektiva hopi hopi briante i dilanti di su karera i nos yega topa el na dos okashon na Hulanda i ta einan tambe ta tremendamente e ta hopi famoso e ta hopi stimá. Hopi aña mas di bida i nos a spera di por dal un beter na bo salú mas aki ratu. Nos ta bin playa bek. Un situashon bastante alarmante, un situashon kual mi ta kere ta pa basta tempu nos di prensa ta bati na porta di instansianan konserní pa por pone atenshon na esaki i por bisa ayera den oranan lat di atardi pa komienso di nochi tabata rak atrobe den e área di Emmastraat, Emanstraat, den parking lot einan. Nos a kombersá awemente ku dos persona kual ta biba den área, un ta un komersiante tambe den serkania einan, pasobra ayera anochi, trempan di anochi, a tuma lugá un insidente bastante serio. Pa e insidente aki nos a purba tuma kontakto ku bosero di polis, supinspektor señora Lilian Rasmijn, pero ainda nos no a haña kontakto kuné. Na un dje wardanan ku nos a bèl na Sheba, nan a bisa nos ke tabata hopi okupá ku trabounan, otro trabounan ke tini. Pero dor ku e insidente aki ku a ta un serio a keda konfirmá pa dos testigu i ta personanan den e área aki, nos ta rista riska na bini ku nele den publisidat. Asina ku ayera den oranan lat di atardi tres turista kual tabatin algun ora aki na Aruba. Nan a yega aeropuerto lokal aki na Aruba, a hür un outo, un V-car, anto nan a bini playa, kaminda nan a señalá nan ku nan por bin buska algu di kome den e área akinanei na un lugá di hóreka. Nan a parker nan outo den parking lot ku ta keda no ménos ku shen meter òf mas o ménos shen meter for di e sitio unda nan a bai sinta kome. Pa nan mala suerte i no sabi ku ta kisas na un lugá di rísiko nan a parker nan outo, si nos por titul'é asina, nan a laga pertenensianan den outo. Nos intendí di personanan ku por a mira, visualisá loke a sosodé, aparentemente e chòldernan, e personanan ku tin problema ku uso di droga i mester tratamentu ambulante mas leu ku ta posibel òf un kaminda pa interná nan, lo a kibra den e vehíkulo aki un V-car i a kohe pertenensia di e tres turistanan. Un dje testigunan ku a yuda e tres personanan aki ke nos a kòmbersá kuné awe mainta trempan a duna di konosé ku e kantidat. Mester bisa pa loke ta e balor di e pertenencianan di e tres persona aki lo ta balorá na 9000 pa 10,000 florin segun e a comprende di e turistanan aki. Paspoort a bai perdí, nan pañanan cu nan a bini cune, prendanan cu nan ta tene den maleta tambe a wordo horta. Nos a comprende cu autoridadnan policial a bini e sitio, nan a tuma mester bisa declaracion Di e turistanan aki i lo a hiba nan warda di polis kaminda einan tambe e investigashon òf e deklarashonnan a kontinuá, pero nos no sa ku tin detenshon ku a kai den e kaso aki. P'esei nos tabata buska bosero di polis señora Supinspektor Rasmijn pa por haña konfirmashon ofishal di kon e investigashon aki a kontinuá. Echo ta, bo por, ya? Sí, ta bai, bai. Sí. Mi tin un otro kaso mas ora bo kaba di tambe Sí, no? turista. Sí, anto loke ta sosodé ta ku e Kasonan aki no ta kosnan ku ta yuda nos industria di turismo ni ekonomia di Aruba. E kos aki ta urgi awor aki, urgi pa tuma medida. No por trata e persona aki pasobra si no tin tin pa trata nan, nos ta komprondé esei. Si no tin profeshonalnan den verslavingszorg ku por atendé ku e personanan aki, nos ta komprondé esei. Pero mi a yega di bisa tambe na persona yega ku politiko, ma politika tin ocho skol ku ta pará bashí ku e un dje skolnan e dos dje skolnan aki laga FCCA traha skòt, traha e lugá, pone muraya haltu, anto pone beveiliging to laga tim ambulante di sigiatria si no tin verslavingszorg adekuá pa por atendé ku nan. Kue nan riba e lei di overlast. Nos ta komprondé ku por pone nan bou di kuratela ku un medida sivil, no un inbewaringstelling, ku un medida sivil, anto e ora ei por duna nan tratamentu ora yega asina leu ku tin di ku tin un tim pa por hasi esaki. Pero echo ta ku e nan promé riba e problema di overlast ku nan sòru p'e. Hendenan ku a kumpra edifisio pa nan rebendé, kuminsá rekonstruí e edifisionan aki tambe tin overlast. Einan nan ta bai sende kandela ku matras. Nos a mira nan atrobe drumí riba terenonan di hende. E overlast aki ta serio i e no ta yuda ningun kousa, ningun persona, sigur no ekonomia di Aruba kaminda e pilar prinsipal di ekonomia ta nos turismo. I awor aki ta tres persona bira víktima. Nos a komprondé ku e personanan ku a purba yuda e persona, e turistanan ku ayera nochi a tuma kontakto tambe for di ayera tardi te ku awementa ku ata pero no haña komunikashon ku ata. Nos tambe sinku biaha bèl e number di ata, e ta ring anto despues ta pasa riba busy, e ta pasa riba besettoon. Ke meni tampoko nos no logra haña e bosero di ata. Shownan, si e kosnan aki wòrdu publiká den e prensa di turismo òf donde sea na Merka òf unda ku ta, E no ta e no ta un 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 bon propaganda pa pais Aruba. Pero bo tin mas informacion? Sí, nos tin mas informacion pasobra esei no e unico caso cu a sucede y esaki mi tene confirma tambe di autoridad. Ta caminda cu, por ehempel, ayera un amigo di nos, un amigo cu ta volg riba caya, mescos cu hopi otro tambe ta volg riba caya, nan tuma contacto cu nos mesora, a a a ta haci transporte publico, e ta un taxista di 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 profesion. I e un kos ka molostié i ta haya hopi rabia ora bo tende turistanan ta bin keha serka bo den bo vehíkulo hibando ta traka dos turistanan yòn kaminda ta bisa ku miéntras ku nan tabata drumí ladron a drenta kamber i hòrta nan kosnan hòrta nan pertenensianan òf hòrta drenta nan propiedat di hotèl Kaminda ku nan ta kedando den mucha hotelnan den e area di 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 Eagle etcetera kanti lama kanti awa ke ben dje dilanti front di lama anto einan tin un ladron a tira man ariba su pertenencia riba nan pertenencianan tas etcetera bai kuné i nan a bai ku un di e iPods nan un dje un dje aparato nei ku bo por trek. Anto, bo por trasero wak donde persona ta, si. Si, bo por trek e. Anto, nan a logra trek, e ta dos turista yong, nan a logra trek e movishon di nan aparato i nan a logra yega na dje, huntu ku polis, naturalmente. Nan a entrega keho, i den esei nan bai ku tur nan pertenensianan, etsetera. Polis ta bisa nan no sa sigur si ta den kamber nan hòrta nan òf den balkon. Pero e turista ta bisa ku nan a drenta den nan kamer mientras ku nan ta na soño i bai ku nan pertenensianan. Nan a logra yega na e persona, ta trata aki di un persona lokal di binti aña, ok. E kaso aki a sosodé segun mi na Casa del Mar i nan ta kaminda ku nan a hòrta e pertenensianan di turistanan mientras ku nan tabata na soño den kamber. Anto e mas tristu ta ku e E ladron of e persona ku nan a haya ke kon nan hortá, e ta trata aki di un hoben di binti aña lokal trahando den un otro hotel ku turismo tambe. Ke men, pa bo sa, e ta traha na Barceló. Ke men, e gai ladron ta traha na Barceló. Of esun ku nan haya ke kon nan hortá, ku nan a trèk e kon nan, e bin hay'é kuné i polis a detené tambe, ta traha na Barceló. Anto el a bai te na Cas del Mar bai hasi un daño. Ariba nos pilar economico cu ta turismo. Ke men e e loke Godfrey ta bisa ta cu e cada biaha cu bo haci tipo di conan aki, e conan aki ta bay riba rednan social, e ta bay afo, anto tur hende ta bay ariba all things cu kico nan ta post nan conan. Bo sa mira diferente dje kehonan aki cu no ta bunita pa nos pais. Bo ta haya hopi turista ta bay comment mesora y bisa cu ami no, e lugar aki ta hopi safe etc. Pero. Si kada biaha bo ta haya tipo di individuonan asina aki trahando den sector di hotel, den sector turistico, anto bo ta haya nan mes ta sali bay den otro hotel, anto horta pertenencia di turista, nos ta den un problema hopi hopi serio. Ke men, danki Dios ku nan a trek e persona aki e konan ku bo por a hasi ku ta konan di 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 Apple etcetera bo por trek nan y nan a logra yega caminda e konan ta y nan a detene polis autoridad a detene persona 20 aña trahando na Barcelona un hotel tambe riba high rise y el a e ta esun ka horta e konan na altura di Casa del Mar turista ta bisa ku nan a drenta nan kamber esei ta loke nan a konta ku nan a drenta nan kamber horta nan konan. Ke meni homber por tin un yabi tambe un master key. Un loopsleutel ke por abri porta? Pasobra mi ke mende e porta na e pa base tempo ta karchi bo ta usa no. Sí. Mi yabi tin bo por kopia of bisa Of ta mal será of algo sosodé of di bèrdat e no tabata den kamer pero ta pone dilanti di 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 balkon ke men algo no tabata bon si polis ta bisa e nan no sa sigur e turista ta bisa ku nan ta den kamber mientras ku nan ta na soño mientras ku e polis ta bisa nan no por saka afó presis kon El a yega na e pertenencianan, pero con tal que el a bay cu nan si. Hecho ta pa investiga un persona asina aki tambe pa wak cu den pasado e por a comete cierto fechoria asina. Pasobra hopi bia ora bo detene un persona den un caso asina of op heterdaad tambe no ta prome biaha. Bo ta comprende? Hopi dje persona aki ta recidiveer tambe, e ta ripiti. Nan ta cay den ripiticion. Pero ta traha na hotel, imagina bo. Imagina bo. Anto bo mester investiga tambe kiko por a haci den henter e area ey. Por tanto, si awor ki nan agar'é, of awor nan a trek. Pero ta bon tambe pa bini un sistema di screening anto, no? Pa bini un sistema di screening pa wak ken bo tuma den bo negoshi si of no. E ta keda un kos dificil. E ta keda purba si, pero tin biaha tin biaha ku nan por skip. Nan ta glip door. Asina mes. Nan ta glip door, si. Esei ta e situacion pa loke ta e parti di tu e parti di di turismo y e ladronicianan, e cosnan cu ta tumando lugar cu mester di atencion. Elmar ta anuncia cu nan tin trabou di mantencion ariba liña di distribucion na Bubali, interrupcion di coriente planea en conexion cu trabounan necesario pa mantene un suministro di coriente confiabel. E servicio di coriente lo worde interrumpi. Atencion Aruba! Atencion! Djaweps 29 di januari, ocho di mei di mainta te cu cuatro djatardi e ta bay ta na Bubali un parti, Gasparrito un parti, Keito un parti, Koyari un parti, Palm Beach un parti, San Miguel un parti, Washington un parti. Pues, si bo ke sa mas, bishita www.elmar.aw pa mira e lista di adresnan afektá. Pues, esaki ta informashonnan ku nos kier a trese pa bo tene na kuenta ku ta bai tin un interupshon di koriente dia 29 di yanüari. Keda pendiente pa bo no Bo sa bisa mañan bo no sa, ke men no ta bon si pa bo pone bon atencion y ta prepara pa e tipo di cos, ta pa mantencionnan di nan grid etcetera etcetera. Godfried, nos ta continua. Kico e e tin mas informacion? Si, na mi ke sigui ku otro deseo na nos amigunan e semper bai ku ta na aeropuerto por ora nos ta yega nan fang nos op ta nos esnan di aduana. Ayer aduana tabata tin nan dia, nan dia mundialmente di celebracion di aduana. Nos a por a tuma contacto cu e director di aduana akinan, ken ta señor Cruz, pero señor Cruz tabata di bishita di trabou y celebracion na Boneiru y mañan le bolbe bek Aruba y nos a primintiele cu nos, of el a priminti nos cu nos lo bay tin un cita hunto pa papia di desaroyonan di aduana y e celebracion mundialmente. Nos a comprende cu pa fin di luna Aki na Aruba lo bai di celebracion pa e miembronan di aduana cual ta esnan cu no solamente a controla invoerrechten en accijnzen pero tambe tin e grensbeveiliging y bewaking eigenlijk mihor dicho pa loke ta documento y cosnan clandestino cu por trece contrabanda y tambe e tarea di mas bisa cu nan tini ta esun di combatimento di droga. Pabien na boso tur. Nos a informacion reaccion caba akinan di parti di oficina di turismo y ta bisa por ehempel tin contacto cu e CEO ta bisa cu cu a yama ATI no a haya oido riba e robo di turista. Anto segun e CEO nan a yam'é ayer anochi, e tabata den kontakto ku e persona aki i tambe manera manera ta konosí nan a anunsiá siman pasá ya kaba ku ta bai tin un kandidat di instalashon di basta kamera, kasi sinkuenta kamera, diferente speaker system, patruyahe, monitoreo binti kuater shete. Esaki ta bai ta den e areanan di Oranjestad. Di mes esaki ta bin ku detayenan tambe meimei di otro kosnan ku por wòrdu hasí. Esaki ta djis un parti ku nan ta hasiendo pa prevenshon. Oké? Esaki ta parti di ata so. Ata entre otro. Ata ta pone plaka. Meimei di otro kos ku ta wòrdu hasí. Por ehèmpel nan tin e Tourism Security Patrol Aruba ku ta patruyanan ku ta move ariba e strip di Eagle Eagle den Palm Beach etcetera. Anto e hendenan aki ta hasiendo un bon trabou pasobra ademas ku nan no ta nan no por trei tòp. Nan no ta nan tin outoridat. Pero nan presensia ta importante pa tira bista, unu, mèld mesora i duna informashon na e turistanan. Esei ta e informashon ku mi por bisa bo i mi ta kere ku Ofisina di Turismo ta hasiendo tur nan bèst pa e kos aki no pasa. No, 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 no. Bo ta haña hende malu ta kana rònt, Godfried. Si. Anto nan ta kousa daño. Bo komprendé? Anto e daño ku nan ta kousa nan no ta ni pens'é. Nan no por pensa P'esei tampoco. ami si ta kere, ami ta kere ku tur rèspèt, ami ta kere den eksponé tipo hendenan asina aki. Pasobra kastigu ku nan ta haya ta nada. Nan ta bai nan di hues, no, first offender. Ok, bai tuma un siman y hasi esaki. Anto e koe e ta bai. Bo tin ku eksponé nan, pone nan pasa bèrgwensa, anto e ora nan ta stòp. Bo sa tin bes nan ta asina beschadigd, nan ta asina malu, p'esei bo ta mira den exterior, bo ta duna TBS na nan. Mi ta kere, mi ta komprende bo punto di bista, pero mi ta kere ku mester saka nan for e komunidat, mester buska un kaminda pa interná nan. Bo ta komprende? Anto esei ta e forma mas mihó. Anto si nan por resosialisá, nan por resosialisá bini bèk, pero mi ta kere ta hopi aña nan no haña tratamentu ku tin di nan ta difísil pa por bolbe bèk. Esei tambe, pero ami no ta eksperto den esei, mi ta kere kalke sikiatra forensiko lo por duna indikashon kon leu esei ta, pero echo ta pa e overlast awor aki, ta esei mi tin problema kuné, Speed. E overlast awor aki mester bin medio agudo. Awor ki atris nos ta bai pone mas camera pa traha pa asina nos por capta hendenan aki ora cu nan haci un baina bo sa ta ken pa cuminsa. Anto e ora bo ta pa bo por trade top tambe. Nos no kier pa e pasa. Bo sa kiko mi ta sinti falta di dje Pero polis bo ta tur caminda un caminda cana banda di ladron. No, mi ta compre, mi ta de acuerdo cu bo, pero bo sa ki mi ta sinti falta di dje? E buurtregisseur, wijkagentnan. Pasobra ora bo pone un wijkagent bo bisa, Abo ta wijkagent di playa, bo ta kuminsá fe pariba na Kaya Grandi na Kaya Berico Cruz, bo ta bini, bo ta terminá te na Weststraat. Henter e área ei ta di bo. Abo ta regisseur dje área ei, anto bo sa eksaktamente ken ta move nani. Anto ora algu asina sosodé bo ta bisa, mi sa eksaktamente ken, ta Chimi, ta Kai, Ta Ern, nos ta ban buska nan. Bo ta komprende bo konosé e persona aki. Mi ta komprende ku no tin hopi agente polisial pa kisas por inkorporá wijkagent. Tin polis di bario, Tin pero polis di bario e no e nan na ta. un polis Mi di ta mira bario. nan den playa. No, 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 no. Tin tin kada distrito tin un polis Mi di ta mira bario. nan den playa. Pero mi sa ku nan no por hasi tur kos. Tin biaha nan ta keha ku nan no ta move, pero tin biaha mi ta sinti un polis di bario no ta sufisiente pa bo pa bo pa bo atendé problemanan di bario. No, pero e ta señalá si e sa eksaktamente ke. E konosé tur e área ei. E por pidi otro koleganan di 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 surveillance tene ki bin ku e speed kinan pasobra mi sa ku ta speed a echa bai na hera anochi pasobra e modus operandi ta di che kue pa mi interogele. Bo ta komprende e parti preventivo. I ora bo tin un polis di bario ke ta kana ke ta riba su baiskel riba su baiskel of e ta kana of kon ke sea e ta e ta e ta manera bo ta bisa na Eagle Beach enani no e tei bo ta mirele meskos ke beveiligernan riba Eagle Beach bo sa ku nan tei. Bo sa ku ultimamente hasta tin varios chòler adiktonan ta move den e área di hotel nan ta drumi e banda nan ta nan ta molestia e banda polis nan ta kore ku nan pero no tin manera nan ta bolbe atrobe kada dia ta birando mas di e hende tipo Te di hende aki lugar mester ku ta pa pone nan. ku ta problema ku ta kosando i nan ta gritando e áreanan. Cualkier áreanan drenta malo, pero awor ta otro área drentando hasta áreanan turístico. Y e tipo di conan aki ta poco fastioso y peligroso. Pero den e caso aki, manera mi a bisa, ATA ta haciendo su su parti cu ta masha importante. En eigenlijk no ta nan trabou, pero nan ta wak e necesidad di ora cu nan ta promove Aruba pa trece turista, nan ta zorg tambe mesora pa pa Trese en pa pa apart di esei mi nan ta analisá e problemanan ku tin i nan ta invertí tambe pa traha den parti preventivo i por ehèmpel ku invershon di kamera. Pero di mes gobièrnu tambe tin un ròl pa hunga no. Gobierno Sigur, sigur. tambe tin su rol pa hunga. No ta solamente ata. Ata eigenlijk su rol ta promove nos pais pa trece mas turista cu ta nos pilar economico. Aruba no tin otro pilar economico cu no ta turista. Ke men dia turista y bin, nos a keda plat tambe. Esey a keda demostra den temporada di Covid. Ke men esey Prome mes. cu prome cu Covid nos tabata tin uno cu a bini for di Hulanda p'e bo ta corda aña 2005, 2006 e caso di desaparicion di Natalee Holloway. No laga e cosnan aki mester ripiti nan mes bes aki. Tin hende cu ta mas yong cu nos cu no a pasa den e e e dos crisisnan ay pa loke ta economia turistico di Aruba pero evita p'e cosnan aki mester ripiti y mester bisa all hands on the deck. Ke men di, si ta nesesario lanta un team multidisciplinario do ku polis, ku CEA, ku beveiligingnan partikular, ku ata, pero mester ruim op de boel. I por ruim op de boel. Por ruim op de boel si tur instansia bai sinta huntu. No bisa ku no por, pasobra nos no por laga un grupo di persona ku ta adikto, nan a bira adikto pa un of otro motibu, nos no ta kuestioná esei, mester tratamentu pa nan, pero e problema di overlast ta na promé lugá. Saka nan for di siudat, tin ocho skol bashí, ku e dos tres dje skolnan aki, hasi nan opvang pa nan pone beveiliger, tratamentu ambulante, anto e ora ei. Obligatorio. Obli, e no, e lei ta ima komprondé, e lei sivil pa pone persona bai kuratela, No, pero no. bo tin ku bai korte, no? Si, bo ta bai korte kuné, bo, Pero e ta, e bo ta. ta mustra ku nan ta overlast, bo ta Pero, mustra ku nan ta overlast. pero mi ruman, e ta un eternidat, e ta un kaminda largu, I mean. No, pero mi ke mendi esaki, awel bo ta kita e lei, bo ta pinga esun di overlast pasobra nan ta ripití kada be. Anto e hecho ta pone un kaminda pa nan, mi pasobra mi ta kere tin di nan no, testa ku bo duna nan un dak riba kabes, duna nan bon kuminda tur dia, duna nan sigaria pa nan huma, duna nan paña limpi, nan por keda einan e kaminda bo pone nan. Basta nan no yega na e droga. Mientras tanto mi kier acorda bo cu Princess Casino ta anuncia un job fair 2026, e prome job fair di e casino. Nan mester hende pa traha, nan mester cashier, nan mester hostess, slot attendant, security, cook, dealers, shift manager y table supervisor. Ke men abo bo pasa nan, e ta bay ta di diesdos or di merdia pa shet or di anochi. Mi ta ripiti, 29 di januari, esta djaweps awo, diesdos or di merdia pa shet or di anochi, Princess Casino y mester di cashier, hostess, slot attendant, security, cook, dealers, shift manager y table supervisor. Esey ta Princess Casino cu ta habri tambe pa pa bo pasa un rato dushi, di dies ora ta habri, nan ta cera cuatro ora di marduga, bin hunga bo bo bingo cada ora, snacks, coy bebe, coy come, tur e cosnan aki tin y nan aya na Princess Casino cu ta buscando hende pa traha y tambe tin Dia 29 un job fair aya na Princess Casino mes. Kimen ta buscando personal ke tu bay? Nan ta buscando hende. Mester na pa traha mi ruman. Bo mesa si bo e trabou ta pasobra bo no ke. Ya, esei ta sigur aki na Aruba. Pa komprende. I despues no critica stranhero bisa nan ku e stranhero haña mi trabou. Stranhero haña bo trabou. Abo tin ku move bo ñangadó tambe. Pasobra si trahadó, si stranhero tin dos trabou ta pasobra e hendenan No por hende pa traha. Sí, korekto, bo tin tur rason di mundu i bo sa ki ta e kos mi ta sinti kada biaha ku mi ta bini aki nani, bo sa tòg loke ta leuk ta ku e ambiente di horeka aki na Aruba ta unu multikultural. Mi a kustumá biba den ambiente multikultural na Amsterdam, manera mi a bini despues di hopi tempu topa un señora kolombiana ku awor aki e ta bisa mi ku ta binti ocho aña e tin ta traha den horeka. Bo ta pende hotel capitalino kinana y te hasta asina tanto promocion pasobra y e ta mas rubiano cu tur e rubiano cu tin akinana bij wijze van spreken den su trabou y ta pesey awor aki di supervisor bira manager etc etc y mester di nan sigur colega. Bayendo siguiendo bek den noticia si ta asina ta cu m'a detecta m'a detecta nos a detecta ami cu Claire Clifford nos a detecta un avion di nato Tango sero sinku nuebe Tabata take off for di aeropuerto di Kòrsou. Kiko avion di nato tabata hasi na Kòrsou? E ta regresando Eindhoven bèk. Kaminda nos sa ku na Eindhoven einani bo tini un base di aviashon militar, kual avionnan militar ku gran parti ta us'ele, anto algun avion di charter ta us'ele. Pero e avion aki, si bo mira bon, e tini un registrashon di nato, Tango sero 59, pero e tin un emblema tambe di Forsa Aérea Hulandes. Te patras bo ta mir'é banda di e rabu. Ta asina ta ku e avion ku lo tabata dos dia na Kòrsou. E ta koló militar tambe. E ta kolor militar tambe. El a regresá awe den oranan òf e ta riba buelo pa bai baha na Eindhoven. Buska tur manera di haña informashon kiko avion di nato lo tabata hasi na Kòrsou, nos no sa. Echo ta si ta ku nos ta komprendé ku riba nos islanan Aruba i Kòrsou lo tini entrenamentunan, entrenamentu ku nan ta yama Barracuda. Entrenamentu Barracuda aki ta unu pa protehá nos fronteranan dor di e milisianan hulandes i akinan e tantu marina komo landmacht i komo esun di aviashon tambe ta huntu. Tur e tres unidatnan di defensa ta hasi e partisipe dje investigashon aki. Ayera ya kaba nos a tuma nota di un kompania di landmacht ku a yega na aeropuerto di Aruba. Tambe na Kòrsou nos sabi ku nan ta bai interkambiá ku otro ku esnan na Aruba ta bai Kòrsou, esnan di Kòrsou ta bin Aruba i tin vários sitio kaminda nan lo ehersé e ehersisionan aki kual ta nesesario. Nos no ke ta achterdochtig, si nos usa e palabra ei, pero ta nèt na e momento aki ku tin sierto situashonnan den e área aki bo ta ña bo ke ehersisionan aki i naturalmente e ehersisionan aki ta sano, sigur pa nos siguridat. Ke men di, si bo tuma nota di extra militar sea riba nos isla di Aruba akinan, mi ta kere akinan lo nan lo ta menos ku na Kòrsou, pasobra na Kòrsou ya tin sierto áreanan grandi kaminda nan lo bai hasi e ehersisionan aki. Si bo nota nan, no spanta, pero ta simplemente ehersisio nan ta realisando i esaki ta base di un komunikado ku ya for di siman pasá mester bisa Defensa a emití ku lo bai tini e ehersisionan aki. Biniendo bèk riba e avion di nato aki, nos ta keda si riba e punto ku ta straño ku e avion di nato aki tabata dos dia na Kòrsou i el a take off awe mainta pa bolbe bèk Eindhoven na Hulanda, pasobra ounke ta un avion mester bisa militar e ta, e no tin registrashon hulandes ku ta Papa Hotel na dje, e tin un registrashon Tango ku segun International Civil Aviation Organization, esei ta regardá na nato. Pues tabata tini hendenan ku lo bai a kòmbersá sea na Kòrsou òf no usa Kòrsou e biahe atrobe komo trampolin pa por yega na Venezuela. Awel ruman segun mi e ta biniendo bek tambe. Ablief? E ta biniendo bek. E avion ta biniendo bek? Eindhoven pa Kòrsou. Òf ta un otro? Mesun lo ta. Mi ta kere ke por a yega, pasobra lanta awe meinta, aunke avionnan militar aki, Tango sero sinku nuebe. Anto mi ta kere ku ya, nan komo avion militar por bula den menos korto, sinku ora pa seis ora. Si ki matrikula tin. Si. Wak kua matrikula e tin. Awelo, tin un otro biniendo anto. Lo tin otro biniendo abou. Tin un kos ta cooking. Nos ta keda vigil'é pa nos oyente, nos televidentenan, hendenan ku Ah, no, djadomingo pa Aruba. Ah, djadomingo pa Aruba. Si, mi keda esei ta esun ku. Ta esun e, si, si, ta esun mes ka take off awor aki. Bolbe, dos dia el a keda, si. Si. Pero tin algu, tin algu ta kologando den laira i esaki tur tin di haber pasobra e desaroyonan aki ta desaroyonan ku nos a bin tuma nota di dje na momento ku e tenshon a bira grandi den e área aki i nos a avisá tambe. Tin poko tenshon den e zona. Fe adelantá ku ta tin invashon. Invashon lo no bai tini, pero Ta keda e pregunta cu si loke señor Donald Trump ta exigi di señora Rodriguez, Delcy Rodriguez, kende ta esun cu a tuma mando di Venezuela awor aki pasobra bo no ta sigur cu ta un presidente e ta speed, presidente interino of ta un presidente di transitorio te ora cu Merca ke tuma over. Of a bin pa keda. Kel a bin pa keda nos no sa tampoco. Tur cos ta dudoso. E cos aki ta manera un baile di wals, anto den e wals aki nan hinca bolero, anto hinca cuadrilla, anto cabe na bachata. Bo ta comprende? Pasobra e ta keda e pregunta ta ken ta ken, cua ta cua. Bo ta haña cu Trump ta sinta ainane, lunaticamente manera e ta, ta sinta na Washington DC, White House ta dicidi pa Venezuela. Anto scucha bon, señora Delcy Rodriguez a bisa bon bon cla, las ordenes de Washington sobre politicos en Venezuela y y retirado no son politica de Venezuela. E ta bisa bon cla cu akinanan e ta rechasa e presion cu Trump ta pone awor aki riba Venezuela. Pero ta for di day one Trump a cuminsa pone presion aki riba señora Delcy Rodriguez. Tin informacion cu Servicio de Inteligencia di Venezuela di Merca, CIA, ta tin contacto dianan prome cu e invasion aki cu señora Rodriguez y ya caba a traha un plan pa e por sinta un temporada si o no. Pero awor aki ta ken ta esun ku ta papia bèrdat. Ayer señora Delcy Rodriguez tabata den e parti oost di Venezuela kaminda e nan liba kombersashon tambe den e parti oost ku mester bisa ta n'e. No mucho leu for dje frontera cu Esequibo caminda tin cierto problemanan anterior cu Nicolas Maduro kier a anexa Esequibo. Einan ei tambe tin un area di Venezuela cu tin bon petroli, hopi petroli, y nan a bay combersa cu esnan cu ta traha riba e plantanan aki pa trankilisa nan y a luna bon cla di na nan cu akinan ei ta e ta esun cu ta dicidi y señor Donald Trump mester stop di pone presion. Con P mayúscula y con V de Venezuela. Ya basta de las órdenes de Washington sobre políticos en Venezuela. Que sea la política venezolana quien resuelva nuestra divergencia y nuestros conflictos internos. Ya basta de potencias extranjeras. Le ha costado muy caro a esta república tener que encarar las consecuencias del fascismo, del extremismo en nuestro país. Aha, palabra cla. Pero palabra cla riba e propio territorio. Awor nos ta warando reaccion di Donald Trump pa wak kiko ta bisa. Hendenan anda wari cu nan grito na man si ruman. No, no. Ay, ruman. Sa di bia mi ta scucha nan hari, so mi ta hari. Awor bo tin dos cos ruman. Wak aki. Bo tini e señor ta grita. Lugar cu e bo president bay cu ne, bo stu na soño y drumi. Anto nan pa anda 250 miyon, 300 miyon no. Ta ronca e saca biento den camber, bo su sa me, pa ora cu nan co. Yo sa, yo sa ta ken a basha bou riba Trump, riba, mi ke mende riba Nicolas Maduro. Yo sa ken a basha bou riba dje. Probablemente un dje esnan. E lugar merece un cambio si, cu tur respet. E merece un cambio si. Bo ta corda Venezuela di antes cu nos ta bula bai cu aeropostal, cu Viasa. Me un baló cu dollar e Bo ta corda e ferry, e ferry Almirante Luis Brion. Bo laga, tempo bon. Testa e temporada ei riba, riba, riba Almirante Luis Brion tabata pone banda ta toca, ta tin fiesta. Bo tabata sali bai, yega mesora. E turista tambe venezolano ku nos tabata e temporada tabata tin venezolano ounke e bolivar tabata kuarenta na kuarenta mi ta kòrda Kuarenta sèn pa un kuarenta bolivar. sèn bo ta kòrda? Abo komo di mes ta ben baló ku un kuarter Si di si si merikano. si si pero Ah? tabata tini tabata tini e moveshon si pasobra ta tini e temporada di venezolanonan ta temporada di di Rafael Caldera Carlos Andres Perez bo ta tin venezolanonan ku ta tin e plaka doinan di di fabrika di Pepsi Cola mi kier sa di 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 serbe etcetera etcetera y bo tabata haña e e fly in nan djesnan ku tin plaka ku tabata bini Venezuela e Venezuela ei nos por bisa dje generashon ke nos a konosé un otro Venezuela un otro tipo venezolano pero tene nos stima nan. Asina mes. Pero nos ta bai kontinuá ku otro informenan tambe awe tambe mi kier a aprovechá di felisitá Felicita e Nirma Boyé. Nirma Boyé ta hasi aña. Un pabien grandi di tur bo rumannan. Bo rumannan, entre otro bo amigo y mi bo ruman homber Henry Boyé aya na Colombia. Bon amigo di nos sigur sigur cu ta felicita su ruman muher Nirma Boyé. Di otro banda mester bisa si cu nan tin un ruman cu a a bai sosegá na edat di nobenta aña. Ai ta Peter Jacobs. Peter Jacobs di Dakota. El a bai sosegá i tambe nos kier a manda palabra di forsa na e famia pa e pèrdida aki. Pues, Aruba a kòrda ku e Oxi Plus bo ta yena botika Santa Cruz i botika Dakota. Bo bebe Oxi Plus bo ta rèk bo bida. Dikon? Pasobra e ta kuida bo, e ta e ta hasi bo bida, bo bista, bo bista mas skèrpi. E ta kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides, bo suku, tur kos. Kumpr'é na Botika Santa Cruz, bo tin chèns di gana flat screen TV. Kumpr'é na Botika Dakota tambe. Tur esei ora ku bo ta kumpra bo Oxi Plus awor aki na bon preis. Akoya ta bo kas na Kòrsou. Bo ta bai fakansi, bo ke bai ku bo yuna, bo ke bai ku e muchanan, no ta problema. Akoya ta e e kas pa bo na Kòrsou. Nan tin apartamentnan por ehèmpel di un, dos, tres kamber. Anto ku pool privá, e tambe nan tin kamber di hotel normal. Tur esei ku Akoya. P'esei bo ta bai Kòrsou, keda na Akoya. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. I nan bo ta haña tur insektisida, bo mes por hasi uso di djele i kaba ku tur e molèster di. Ku tur e molèster di insektonan ku ta fastioso den bo hogar. P'esei, no lubidá ariba e bishitanan nan kiosko na Dakota, pariba di Subway òf Nagico na Dakota, einan e kiosko ta i si bo tin pregunta, bo por hasié libremente i nan ta atendé bo kuné kontestá tur bo preguntanan pa bo. Kòrda ku den temporada di karnaval, Amstel Bright ta korda bo ku bo por partisipá pa bo gana bo limited edition Bright Cool Box i mas dos kaha di serbes. Kon pa partisipá? Fásil! Ora bo kumpra bo. kaha di bleki òf bòter di Amstel Bright, bo ta pone bo bo nòmber riba e resibo, bo ta saka un potrèt, anto bo ta mand'é na WhatsApp 592 5244. Anto bo tin chèns di gana un jug masha nèchi mes ku nan tin pa bo. The Movies, e pelíkulanan nobo ku ta kuminsá dia 29 di yanüari, un di nan ta Shelter, e otro ta Send Help. Esei ta e pelíkulanan ku ta bai tin aya na Gloria. Tambe mi kier a bisa bo ku dia seis di febrüari Juve es wi, Juve es wi, ku Mike Super Disco, seis di febrüari, sinkor pa dies or, e anochi promé ku Juve, ku ta mardugá un par di ora despues, sinkor di matari pa dies or di anochi, Juve es wi, seis di febrüari, After Work Jam at Buchi's Bar, Buchi Banana. Bo ta haya diferente DJ y e guest star nan p'e dia ey ta bay tin Mighty Rats, anto Rusty y un surprise special guest tambe cu ta biniendo for di Hulanda. Mi ta, mi ta, mi wak si mi sa ta ken. Mi wak si mi purba, kere cu, mi no, mi pensa si un guy yama Cachete, mi sa si ta bin, ban wak. Por ta, mi no sa, mi ta pensa, mi ta pensa, por ta mi ta robes. Pero laga nos bay sigui cu mas informacion pasobra Alberto Klaber ta seca nos awe di bishita un rato. Alberto Klaber ta nos amigo cu ta haci hopi trabou pa laga tene muchanan fo'i caya, principalmente den loke ta e deporte di arte marcial. Nan ta handle cu Stichting Brazil Stichting Taekwondo, Stichting Brazil Taekwondo, anto nan ta haci hopi pa e muchanan por por logra participa y representa Aruba den exterior. Y naturalmente pa haci esey bo mester di fondo. Anto pa yega na e fondo bo ta haya nan den e higer di solo fin di siman ariba e brug di Renaissance, nan ta pidi un permiso pa henter aña y nan cu permisonan oficial di autoridad nan ta haci uso di e hobennan cu ta diesocho aña bay ariba pasobra bo no por usa mucha menor di esey pa haci pidi placa riba caya of pa haci busca un donacion, no pidi placa pero busca un donacion y e pueblo ta reacciona e pueblo ta sostene nan riba ora nan riba kaya pa asina nan por haya e entrada nesesario pa sigui pusha i promove e deporte di taekwondo. Anto kesei nan ta kubri nan partisipashon den eksterior ku e muchanan, ademas di bas kone ku e muchanan mester hasi tambe òf nan ta hasi pa asina generá entrada huntu ku e stichting. Pero pa bo tin un stichting bo mester ta tambe up to date ku tur bo kosnan. Kiko mi ke men kesei? Bo mester tin bo Kona na ordo. Entradanan ku bo haya, presentá bo reportahe anual òf reportahe di kada seis luna, tur e konan aki. I esei ta loke Stichting Taekwondo di Brazil, Brazil Stichting Taekwondo ta hasi tambe. Meneer Klaver kon ta? Bo ta kinan trobe pasobra i mi ta kontento ku bo ta ei pasobra bo ta bezig awor aki ta ku e e loke ta e E relato ku bosnan a kaba kuné di e último seis lunanan di aña ka pasa. Kon a bai? Bon, danki pa ta den bo programa. Bon tardi nos radio oyentenan ku ta skucha e programa tan skucha na Aruba. Si, normalmente nos ta entregá relato un bes pa aña, pero despues el bira asina hopi nos a kòrta den dos bes pa aña ku ta yanüari pa yüni, despues yüli pa December. Pero aña pasá e aña tabata hopi pisá ku muchanan a biaha hopi. Nan a biaha nan a bai Peru, nos a bai Mexico, Orlando, Merka tres biaha i Surinam i Kòrsou. Dus e ta un programa hopi intensivo i pa nos por logra tur e meta ei nos tin nos ta bende e mayor ta bende rifa pa e muchanan. pa yuda kubri e gastunan. Anto e resto di e plaka ta mi ku George pa ta e úniko adulto ku ta para riba e brug pasobra e vergunning ta bisa bon kla bo mester tin achttien jaar ouder pa para i nos no ta laga mucha para pasobra ta skirbi bon kla den e vergunning ku mester ta adulto pa para. Anto esei ta e úniko nan ku tambe ta ku ora ku bo haña e plaka kolekta e plaka riba e brug bo tin ku traha un relato pa mustra kuantu plaka bo a generá durante bo kolèk, tambe huntu ta bai ku e rifanan ku nos a bende i ku e gasnan ku a wòrdu usa pa e biahenan pa e muchanan. Dus den e relato ku nos a entregá semper ta e atletanan ta e primordial i e coach pasobra sin e coach nan no ta por yega niun kaminda. Dus esei semper e gastu ku tin den den e relato ta base solamente pa atleta i coach. Mayornan ku ke biaha Ku e team ta paga nan mesun gastunan apart, nan hotel tur kos ta paga apart. Dus esei ta e parti mas i pa mi no lubida anos ta e úniko teken di djawe ku ta entregá relato di kolèk. No tin otro fundashon, otro hende no ta hasi el. Tin hopi hende ta para banda di kaminda kolektá, nan no tin vergunning. Si. Sin pidi permiso tambe? Nan no tin permiso. Pa pidi, pa para riba kaya no? No, pa mi sin permiso, hopi ta hasié pero nan no tin permiso. I bo ta mustra nan ta para banda di kaya ku nan no tin permiso. Awor, awor si mi por komprondé bosan ta un stichting. Si. Bosan ta un stichting, bosan ta registrá na Kamer van Koophandel. Si. Anto e relato di bosnan, anto loke bosnan rekoudá riba kaya, na kua instansia bosnan ta entrega? Na polis. Na, ah, na polis, na Si, vergunning, pasobra afdeling unda vergunning. unda bo ta vraga vergunning, pasobra Ah, ya. den e vergunning ta skirbi bon kla, bo tin entregá bo relato. So, en unda ta bai despues di polis mi no sa, pero anos ta entregá tur bia unda bo vraga vergunning bo ta entregá bo Ya, relato. kantidat di personanan ku ta rekoudá e fondo, e dianan ku bo ta rekoudá, tur eseinan ta pará den e vergunning. Ah, si, dus mi tin un mi tin un vergunning ku nan ku mi mes ku Ta mustra bo tambe ku e ta e vergunning ta bisa bon kla unda bo mag di para, ki ora, pa ki ora anto e dia e orarionan. Dus esaki ta algu ku nos no ta overschrijden tampoco. So manera ku e ora bati nos ta nos ta nos ta hisa bai. I tambe ta skirbi bon kla den dje ku bo mester tin diesocho aña bai ariba. Si, korekto. Awor. I bo mester tin bo vergunning ku bo. Korekto. Awor nos ta rekoudando fondo e ta pa un kousa hustifiká. Bo ta papia di hóbennan. Taekwondo, arte marcial ta algu den temporada yong mi tambe praktik'el, esepto di kung fu, un rato penchak na Hulanda, pero si, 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 hunto ku Roy Martina, si, tambe ta un famia nan seki nan na Aruba ta medico, ruman di Rene, tur ta natuurgeneestherapeut, sa bin Aruba ainda, Rene Martina. Pero biniendo bek riba e e ta motiva hobennan tambe pa tin disciplina, e ta move tambe duna un structura mental, etcetera, etcetera. E kontribushon aki ta un kontribushon mas amplio ku unu di deporte so, si mi por interpret'el asina. E kos ta ku, por ehèmpel, anos a focus hopi riba e chikitunan pasobra tur aña tin e teka sinku. Ah, ya, ya, ya. Dus e ta sinku mucha di ocho pa diesun aña i e aña e aña ku ta bini aki nos ta bai over na infantil plus kadet pasobra esun ku ta infantil a bira kadet dus e aña aki nos ta bai tin dos team dus un di infantil i un di kadet pa representa Aruba. Bo sta ta bezig ku rifa tambe tambe aparte esei pa boso pa boso por genera mas entrada pa sigui pasobra bo sta tin sigui move ku e muchanan. Si dus kada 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 mucha of kada atleta nan tin ku bende 500 florin na base na rifa. Anto e plaka ei ta wòrdu akumulá pa paga e gastunan. Dus e 500 florin no ta kubri tur kos, e tin bia por ehempel pa Kòrsou e ta kubri ticket pero pa pa Merka no ta kubri ticket ni pa Peru tampoko. Dus ora ei anos ami ku Joshmar ta e dos adultonan so ku ta para riba e brùg i e plaka ku generá nan ta kubri e gastunan pa e chikitunan. Dus ku ta hotel, inschrijfgeld, pasobra inschrijfgeld ta 200 dòler so. Dus pa nan subi mal. Pa nan subi mal. Si. Dus. Awor kon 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 pueblo por sostené bosnan? E ta un manera, un yamada, kon por yega pa sostené paso. Nos ta riba Facebook. Brasil Taekwondo Stichting, nos tin Facebook. Si, e Facebook e riba nan ta sigur. Of 568 2446, Joshmar Wever, esei ta e numero telefon. I tambe tin kachi, dus ami tambe tin kachi. Nos tur tur hende tin kachi. 568 2446? Si, esei ta e hòmber, esei ta e hòmber, esei ta Joshmar Wever. 568 Dos kuater kuater seis. Dus den Taekwondo Team Aruba por ehempel nos tin Joshua Wever e ta train muchanan pero Grand Master Melvin Rasmijn e ta bisa ken ta ba ta biaha si of no so y tambe nos tin Miguel Guess e dokter ku ta inspekshona e muchanan si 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 so nos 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 ta tin ice bath e ta bin kontrola nan dus si nan tin blesur e ta atende ku nan dus nos ta fully nos ta fully ekipa. Hopi bon. Ta contento Sí, cu bosnan. nos ta full opica. Y muchanan por esnan cu kier pa nan yunan bin con nan mester haci pa participa of pa train hunto cu bosnan? Taekwondo Team Aruba ta una ta e muchanan cu ta representa Aruba internacionalmente. Dus nos tin muchanan di San Lucas Taekwondo, San Lucas Taekwondo Foundation, nos tin muchanan di Chaco Taekwondo Academy y nos tin muchanan di Brasil Taekwondo Stichting. Anto George Mar ta e coach y trainer cu ta coach e muchanan. Tin bia nos ta haña otro muchanan pa traina, pero nos ta focus hopi riba e parti di Merca. Pasobra Merca su taekwondo ta hopi mas alto ku esun di Aruba. Mescos den pasado ku den pasado nos taekwondo tabata na flur pero el a lanta dor di Merca tabata bini ariba hopi y nos ta bai Merca hopi. Dus dor di esei dus ora ku e. Nick Yacobucci a fayesé, e kos a muri un rato, pero awor nos a haña Antoine bèk ku Russell i Juan Moreno, dus ora e ta moviendo bèk kanando riba su su kaminda. Dus ami ta wak, nos tur ta wak bon progreso den e muchanan i desèmber sa tin un camp training tambe na na Merka i unda ku Gran Master Melvin Rasmijn mes a bai, el a coach e muchanan i guia nan i prepara nan pa e nos next evento ku ta dilanti porta kinan a kaba. Awor, prome ku bo bai, kuantu ta e fondo ku bo stan meresé pa pa ta operashonal e aña aki, 2026, ku tur e proyektonan ku bo stan tin padilanti? Bon, si mi wak aña pasá, aña pasá a gasta un 70 mil, si, pero kada aña mi a bisa, e aña aki tin mas kampionato i hopi mas kampionato ku aña pasá. I awor ki surgente a focus mas riba e kadet. junior adulto. Den pasado no tabata asei. Den pasado solamente focus riba e adulto, despues a bin junior awor a bin cadet. Y awor tambe tin caminato cu nan ta focus riba infantil, cu ta chikitonan. Dus bo ta bay un caminato y bo tin tur e categorianan cu ta participando. Entonces ta cree, por ejemplo e aña aki juli nos ta participa na e nacional di Merca, de AAU nationals. Hermano Alberto, hopi hopi danki pa tei. Sigui ku bo trabou, sigui ku e pasobra e trabounan ku bosnan ta hasi ta trabounan boluntario i bosnan tin un rapòrt kompleto ku bosnan si por mustra tur hende. Si no, mi a pasa den dje kaba, mas ku un biaha den otronan ku bo ta tin. Mi ta mira kinan tur e resibonan, tur e entradanan, ki unda, ki dia, etcetera. I mi ta kere sa ku bosnan ta un ehèmpel komo komo stichting di ta traha ku regla i asina karga tur e konfiansa ku un stichting meresé i tal. So mi ta kere ta poko stichting ta hasi tipo di konan aki. Niun ta hasi ele. Bo por konta riba un ban di man. Niun, no. Bo por konta na riba un ban di man. No, pasobra ora nos ta entrega relato, nos ta bisa bon kla, nos ta e uniko ku ta entrega relato. Esei ta bon pa bo si. Si, un komino anto ya e ta yama pero ya nos a nos a kumpli pasobra ami ke ora mi bai pidi un vergunning ku mi haña e vergunning. Dus mi tin ku kumpli ku lokual ta skibi den e vergunning. Dus si nan bisa mi tal ora pa tal ora mi no ke overschrijden pasobra polis por sanshona bo si nan wou bo para mas ora ku I next time bo ta haña. Juist, anto nos a bai skriba regla. Alright, alright. Hopi danki hermano pa tei. Danki. I éksito ku bos trabou. Danki. Mientras tanto na Hulanda tin cos ta cobra. Mi kier a bisa bo si bo pasa campeon mesora, pasa campeon pasobra nan ta warda bo ke mulato, ke picuda, e pargo fresco, pisca cora di plato, filet di pisca dorao, mahi mahi. Nan tin mochi tuna, mochi di chicheibi tambe tin, chicheibi, pisca masha dushi me coita. Ey awor ki bo sa ke chicheibi ta bende masha hopi mira campeon no, hende ta bay cune, ora nan come nan ta bin bek pe. Amo hopi bon e ta. Ke men tur esey tin na campeon bay busca di bo. Nan ta warda bo awor te ku tres sor kampion ta habri bai ku bo siboyo pika tempera. Hendenan ta gaba mi riba kaya ku e siboyo pika di Mi tin tempera di di mi nan warda kampion. ainda. Bo tin di oh Si, si, mi a kuminsá gaba mama, si. Bo ta pone den frigidaire ruman Den bo ta keda frigidaire mi dale ta koe oh E koe ta na dal bon riba e piskan bro Kon bo ku e ke piskan. mende ruman ta Pero bo wega. mester e mulato ainda seka bo. Ah wel dale. Pero kon ta na Hulanda ruman ku politik? Wel, ora ku nos ta pensa ku pa e siman aki nos lo mira huma blanku sali for di chimineanan aya na Den Haag, Hulanda, Mi ta kere ku e ta keda, e ta stel su mes uit. Tin un tussenpauze atrobe den pa loke ta formashon. Manera nos a informá, Hulanda lo no konosé un meerderheidskabinet. Un kabinete di mayoria manera nos konosé riba tur nos islanan, kaminda bo mester tene mitar i un asiento èkstra aserka pa bo por bira un koalishon di mayoria, esei lo no ta realisabel mas na Hulanda. Lo bai ta pa di dos bia ku Hulanda lo bai tini un minderheidskabinet. I esaki ta pone ku dado momento mester haña sosten for di partidonan di oposishon, loke no ta un kos faktibel, no ta un kos ku nos konosé den e kultura di politika den e parti west aki di Reino tampoko. Pasobra akinan semper bai bo ta haña bo ku e oposishon ke trèk i saka mas tantu for di koalishon i e koalishon ku ta para na banda i demostrá ku ta e ta esun ku ta na mando i ta hasi n'e momentu ei loke ta rasonabel, si nos por bisa asina, pa nan. Pero na Hulanda ta di dos biaha esaki lo bai ripití su mes pasobra na aña 2020, 22 nos a bin haña ku e di dos kabinete, Rutte 2, Añele tin di bai forma un kabinet di minoria. E temporada e partido di Geert Wilders, kual ta PVV, a sostenele. PVV tabata tini un kantidat di asiento representá. Representativo den Tweede Kamer y el a sostene VVD. Paso Geert Wilders no ta lubida cu tog e temporada y e tabata corda ainda cu el a haña su prome lesnan di politica den e cuna di VVD y ta di VVD el a sali un 23 aña pasa for di VVD y a bay lanta su propio partido. Hecho ta cu e situacion ta actualmente y hoy en dia ta cu mirando cu e dos partidonan a bira tres ke a tuma inisiativa pa nan forma huntu koalishon kual ta D 66 di Rob Jetten, e demokratanan, unu Kristian Demokrata, CDA, ku señor Henk Bontebal na kabes i un di tres ku ta e liberal di VVD kual tini señora Dilan Yeseulges komo lider. Pero e tresnan aki huntu no ta yega na e mayoria di 76, nan ta yega na 66. Pasobra for di inicio, durante di campaña mes, prome cu eleccion, tabata señora Dilan Yeseulges di e liberalnan VVD cu a bisa absolutamente ke no ke traha cu e aliansa di GroenLinks PvdA. Si nan a traha ku nan, nan lo a pasa e kantidat di 76 ku bo tin mester, nan lo yega na 88 asiento. Pero kut ke kut, VVD no kier traha ku e partido aki ku nan ta yama demasiado sosial pa por traha ku nan, pasobra nan ke kibra sierto medidanan ku tini, nan ke duna mas plaka na e pobernan, na esnan menos pudiente, etsetera, etsetera, rebaha e gastunan di seguro. I awor a pone ku ta nan treso por haña otro, un koalishon di minoria. Straño ta ku dos dia pasá ora ku e lider di e aliansa di GroenLinks, PvdA, kual ta señor Klaver, Jette Klaver, a mira ku a bini un kiebro den PVV, e partido Geert Wilders, ku a bini un frakshon di sosten na e Raad van Drie aki, e e tres partijennan akinan, ku ta D66, CDA i VVD, e ora ei parse ku Jo Rob Jetten, Jetten no, mi ke bisa señor Klaver, Jette Klaver, di e aliansa di GroenLinks PvdA, a entregá e bataya un poko. El a bisa, Ya, si bo mester mira kon e situashon ta awor aki, mihó nos bai sinta tòg ban wak kon nos por koperá ku e gabinete aki di minoria. El a basha awa den e biña. Si Frans Timmermans a keda komo lider, el a retirá a prinsipio, pero si el a keda e si lo a bisa te na final el no traha ku nan. Pero mirando awor aki, i nos ta kere ku señor Jet Klaver di e aliansa aki lo ke haña tòg un zeggenschap den e minderheidskabinet aki nani. Echo ta, esei ta loke ta e partidonan ku lo bai duna sosten. Pero awe nos ta lanta òf ta sera un dia kasi siere di dia na Hulanda ku sinku ora adelantá riba esun di nos aki, ku te ainda e tresnan ku ta e kèrnan ku tin di forma e koalishon aki ku ta D66, CDA i VVD, awe riba e tópiko di finansas te ainda no a logra haña otro. Nan no por sali for di mesun porta, ounke tin dokumentonan ku e dos proménan ka sinta huntu, ku ta D66 i CDA a traha. E documento aki tambe tabata algu bijzonder men nan ta bisa, excepcional, paso nunca bo no a yabu cu despues di a pasa informador y formador, dos partido ta sinta na mesa y traha un documento pa continua cu cu formamento di un coalicion. Ainda nan no haña otro y tabatin intencion cu pa sigur fin di Februari nan lo por tabata para riba e bordes cerca Rey Willem Alexander despues di huramentacion. Eigenlijk pa fin di e siman aki tur documentonan mester tabata cla, anto e ora si por a para riba bordes cu Willem Alexander, pero esey probablemente lo no tuma luga. Hecho ta cu e formacion aki lo bay tuma su tempo y nos mester tin pasenshi p'e. Pero te con leu e pasenshi aki por keda rek manera kakiña of manera elastic. Pasobra tin hopi cos riba plan plano internacional cu entre otro ta e guera di Ucraina y tambe e situacion den nos area akinan cu Hulanda mester tin un gobierno fiho por atende cu esaki. Esaki ta e situacion te na momentonan aki na Madre Patria na La Haya den Haag Hulanda. Y mi kema bon bini kende a ken a touchdown banda mi aki, el a touchdown na stuurboord di mi, na tresor di mi akinan cu ta colega y amigo ruman Patrick Pascal, kende a kaba di yega for di e area di mas friu ku tin den hemisferio west aki di nos. Komo bai ruman? Bo sa ku mi ta gusta friu masha, pero e biaha Mi sa bo ta bin seka e fria biaha friu. mi no gust'é mas. Aki ta ta un friu di Pero baña e hotdog? Sí, pero ruman, esaki sí ta un otro ball game. Tin hopi aña, Sí, no? 25 aña ta bai New York, un par di biaha pa aña. Eso mi gusta, manera bo sa. Pero biaha aki ta un friu di min 14 y ta sinti manera min 20, cu hopi biento. E biento ta cielo mas. Y e dia despues di tur e sneeuw, e ta bira lodo manera bo sa. E ta smelt un poco, si. Ta smelt, anto di e no ta leuk mas, pero esey ta e situacion. Pero nos tin un informe pa bo aki rato, no bay pasobra nos tin un cayente pa comparti cu bo di un caso cu tuma lugar recientemente den corte, pero cu ta mustra cu lo por tin consecuencia pa maneho di directornan di di departamentonan di gobierno. Pasobra ora un politico faya, bo ta haña speed cu Patrick tur hende riba nan lomba mesora. Pero ora cu ta e directornan ta drumi den Louisberg, ki ta pasa? Aki rato nos si conta bo, pero prome ke esey Kevin Valderrama ta for di VIP room di Aruba Airport Authority. Tin personanan yegando pa e bon comun y nos a duna duna dos minuut mas. Awel, nos ta pendiente pa dos minuut mas pa asina nos duna pase pa Kevin. Tin diferente bishitantenan, manera bo sa Godfried, dia 29 di e luna ki fin di luna aki, djaweps, ta bai tuma lugar un conferencia, un reunion di bon comun, ta un conferencia cu e actual minister president señor Mike Eman a organisa den campañanan caba, un par di aña caba Mike ta papiando di e bon comun y y nan por ripara café ora lo cuminsa cu bon comun bo por a mira cu e ta bergafwaarts no, e ta cuminsa prepara pa tuma otro rolnan y den e caso aki awor ki ta tene un conferencia el a invita hopi hende djafo. Hopi di Hulanda tambe bini, expertonan hende di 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 hemisferio aki, pasobra mundo henter ta bayendo den e direccion ei tambe. Nos mira e conflictonan cu tin afo, e generacion nobo, e mucha yong ta bisa bo work and life balance, ke men ta traha henter dia, mi ke traha ocho ora, laga mi traha cuatro ora, laga mi kiko, e scolnan cu ta bisa ami ke siña for di cas, learn from home of work from home tambe bira normal awendia, ta conan nobo cu E generashon tiki mas grandi, mi ke bisa di nos, mi ke bisa un di nan, tin tin hopi bia problema pa deal ku e e grupo aki, e generashon nobo. Anto ta kere un di e formanan si ta pa nos haña otro riba e temanan bon, e konan bon komun. Paso na final nos tin ku biba den un sosiedat huntu. Ke men abo tin bo manera, mi tin mi manera, abo mester por tin bo libertat pa hasi loke bo ke i sinti bo bon, pero ami tambe mester mi libertat pa biba e bida manera ami ke bib'é i pasa bon. Anto nos dos tin ku haña otro, anto einan bo por mir'é den e common good, men ta bisa na ingles, e bon komun, kaminda nos por topa otro i aunke por ta nos no ta meskos, aunke nos no ta pensa meskos, pero nos tin ku biba huntu si. Anto esei ta un un desaroyo na Hulanda, na Merka, Latinoamerika, Aruba no ta no ta no ta leu di e e e tipo di diskushonnan aki i bo ta hañando poko poko e ta E ta bin bek y bo ta ripara tambe, mi sa si bo a ripara e Godfrey awor ku bo ta bek esei hopi aña na Aruba. Ta bon pa bisa ku Godfrey ta biba na Aruba prome ku el a bai Hulanda, esei ta ta hopi aña pasá. El a keda un tempo, bo a traha na hospital toch? Na hopi mi tabata kina na Aruba, despues na 2002 pa 2023, 2003 mi a bini akinan, tabatin intencion pa medium care e temporada, mi sa bira coronary care unit, hartbewaking, intensive care pa curason, P'esei mi a bini m'a traha bou di Frans Figueroa komo manager. Despues m'a bolbe bèk Hulanda na aña 2005 Yvette Tuin, ku tabata ta Thuis. Thuis, si, ku tabata direktora interino di Volksgezondheid a manda buska mi ku un opdracht spesial pa IMSAN i e temporada di tambe klínika dòkter Engelbrecht a habri na San Nicolas. Ke mi tabata Un rato. participe den, si, Pero den, bo mira e si. diferencia e tempo ya cu awo, hopi cos a cambia y Correcto. e, e, e forma di tur cos ta, ta bira otro y, y bo ta haya hoy-en-dia e, e generacion nobo, pero tambe esun mas bieu, ta un tiki mas expresivo. Anto nan no ta skonde loke nan ta deseá i loke nan kier. I nan por ta haña diskushonnan manera nos no ke mas mas turista, nos ke nos no ke mas, nos ke ménos, nos no ke mas hotèl, nos no ke tantu hende na nos beach, nos meke bai beach, por ta nos no ta bai me, pero si otro hende nos ta rabia. I asina bo ta haña ku e diskushonnan aki ta ta submerge i. Bo tin ku atendé nan. Hopi bia den pasado e politikonan, gobernantenan, ah no, ta un grupo chikito, no wòri ku nan. Pero No, Patrick, bo bo tin ku atendé nan. ideologia i bo teoria no mester ta esun di mi, pero nos mester por haña otro si pa por kumbibí ku otro. Anto riba e skala chikitu, paso bo sa bin hopi bes e kaminda Hulanda tambe, riba e skala chikitu bo ta ripará ku na Hulanda pa basta tempu nan a dise, no no buurtcentrum pero buurtteam. Kaminda nos por sinta bebe kòfi, sigur esnan ku ta di edat kaba ku ta penshonado òf esnan ku ta traha temporalmente. Tin buurtteam tambe ku bo tini e wèrkruimtenan, e flexruimtenan ku bo mi por drenta ku mi laptop sinta traha mi notisia einan, etsetera, etsetera. Pero einan bo ta topa tambe tur hende huntu di bario pa kompartí opinion. Bo ta komprendé? Si dado momento mester bini un container di sushi dilanti di un huki di skina di kas, kaminda ami ku mi bisiña ta biba, den e buurt wijk tin minan nos ta kombersá, nos ta papiele. Ta kosnan chikitu, pero einan bo ta haña otro, einan bo ta konosé otro, einan mi ta konosé te kon leu mi por diskutí ku Patrick riba polítika, riba ekonomia, etcetera, etcetera. Bo ta konosé limitashon di otro, bo ta konosé konosementu i ekspertisio di otro tambe. Anto asina nos por kontinuá. I mi ta kere sorto di kòmbersashonnan aki, sorto di temanan aki ta bon ku nan ta yega Aruba tambe pasobra si bo no papia, si bo no tackle e, mi ta yama nan problema, pero sorry, e ideologianan aki bo ta bin haña bo ku esaki por desekilibrá bo situashon sosial i por yega testa na bo situashon i bira un problema ekonómiko. Manera ta diskushon ku tini, manera Basilio a kaba Patrick, ku tin grupo ku no e ke mas turista akinan na na Aruba. Anto esei ta kosnan ku mester hasi bespreekbaar. Ta bon pa pa bin sierto di conventionnan, pa bin sierto di enkuentronan pa por topa i por hasiel tambe kleinschalig ku den bario tambe por tin sierto di diskushonnan asina aki. Kuminsá simplemente kon e bario ta. Mira un problema ku tin awor aki ku ta masha tiki hende ta señal'é ku ta manda informashon pa nos. E problema di sushi aki na Aruba awor aki, Patrick. El a bira grandi. El a bira grandi. Enton kos ku ta mester atendé den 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 I e bo ta ripará teamnan si, aki. i bo ta ripará si ku e komunidat ta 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 kontra, pero tambe e komunidat ta hopi alerta, no? Si bo mira awoki ku bo ta ku nos den den nos operashon, bo ta mira kuantu e komunidat mes ta manda potret, video, kon atento e komunidat ta. Anto esei nos kier a logra, ku e komunidat ta komprondé i realisá ku esei no ta bon. Nos por diskutí, si bo ta hopi karo, bo a bai bente afó, mester hasi kiko, bo a pone un baki den bario tur wikènt. Tur esei nos por diskutí i bo tin rason tambe. Pero ku abo ta disidí, pero bo sa ki ta pasa Godfried, e no ta Godfried ku ta na su kas anto e tin limitashon finansiero, e plaka no ta yega pa bai tira sushi afó, no. E ta pió ku esei. E ta Godfried ku ta un komersiante chikitu ku ta disidí di paga un plug ku nan pikòp pa hasi nan su kura limpi òf su negoshi limpi, e ta paga nan konfiá ku e e sushi ta yega su destino, anto hende ki ta bai bende den mondi, pero nan kobra Godfried si. Ke men un ta hende ku un ta por, un ta por, ta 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 grappenmakersnan, anto mester señalá nan, mester filma nan, eksponé nan, pa pueblo por mira e tipo di komportashonnan aki ku ku nos ta keur af mesora, paso E no por, e no por. Asina ki bo ta, bo ta daña un bario, bo ta daña tur kos i e bida ei ta lokual nos no ke. Awor si Kevin ta kla nos duna e pase pa Kevin Valderrama for di aeropuerto. Adelante Kevin. Danki koleganan di studio. Manera nos a menshoná, nos ta akinan risibiendo e orador internashonal Michael Sandel, kende ta un filósofo di polítika amerikano. Ta bai ta un di e oradornan internashonal pa loke ta e Common Good Conference ku ta bai tuma lugá dia bintinuebe i trinta di yanüari awo. Nos tin presensia tambe di Prome Minister. Prome Minister, konta nos un tiki di e meneer Michael Sandel ku a kaba di yega Aruba. Yeah, we are extremely happy and extremely proud. I have been communicating with Professor Sandel for some years now to see if I can interest him to come to Aruba and share with us his vision on common good, but also in the broader sense, what are the things we can do in society in order to create societies that care more about each other, that set agendas for the future that are sustainable, to create an atmosphere in a country, in a community. uh, where whenever we take a decision, we also uh, think about what the effects are on others. Um, we all are concerned uh, in the world, but also in Aruba, uh, that uh, because of uh, changes, um, sometimes we lose the aspect of tight communities. Um, we all, all are very proud of um, the time we were uh, in our youth that we knew everyone in the neighborhood uh, and everyone uh, cared a lot about each other. And you had also a very uh, short distance between, um, for, uh, for example, parents and, and teachers, uh, parents and, and the school. Um, I remember when I was young, if, if I would skip school uh, in the afternoon already, the director would call home. Um, you used to have that type of relationship in the society, and that has changed. And a personality, uh, definitely in this world, that has been speaking about this, has uh, written a lot about this, is an authority on uh, not only the subject of the common good, but underlaying the, the common good is tight knit communities, uh, communities where people care about each other. Um, Professor Sandler uh, wrote uh, a, a book about merit and the common good, but he also wrote uh, a book about what money cannot buy. Money cannot buy love, money cannot buy empathy, um, and we need to bring back that sense of empathy in our societies. So our Common Good Conference uh, will be setting uh, this agenda, hopefully, and no one better uh, to help us do that than uh, Professor Sanders. So we're extremely proud. Thank you for coming to Aruba. Uh, very proud professor of Harvard, world known, even won a prize lately, uh, I saw. Uh, so um, we are extremely proud to have you here. Welcome, and also Mrs. Sandler. Thank you. Thank you very much. Thank you, Thank you Prime Minister. Thank you. Sir, first of all, welcome to the island of Aruba and tell us a little bit about your participation in the Common Good Conference. Well, I am, first of all, honored to be invited, and I'm impressed that the Prime Minister, as a political figure, is really thinking about a philosophical question the common good and how it bears on government, but also the way we live, the way, we, the way communities conduct themselves and their relations. All around the world, we find we are deeply polarized. The inequalities, the divide between winners and losers, has been deepening in our society in recent day, in democratic societies around the world. And so here's a chance, this conference, to reflect together on the meaning of the common good and some of its practical implications for the way we design civil society. So I'm here to learn and to engage in dialogue. Aruba, it seems to me, can be a kind of small laboratory We to hope so. test ideas about the common good, ways of overcoming the excesses of individualism that have separated us, driven us apart, and in some places cast a shadow over democracy. So uh, it's an honor to be here, and I'm looking forward to our discussions. Thank you very much, Professor. And uh, this, uh, for us, a moment uh, that we really see a window of opportunity uh, to set this agenda in Aruba. It's also uh, needed. Uh, we also have a development where uh, we are very proud of the economic prosperity uh, that Aruba has achieved. Uh, it's also the year that we are celebrating 40 years of the autonomous status we have in the kingdom. And when we look back, we see a lot of progress and uh, a lot of uh, growth, but that has been accompanied also uh, with uh, some of the challenges that we see in society. Societies are not as tight as they used to be. Um, the prosperity is not divided as we would like to see it divided. So there is uh, equitable distribution of wealth also in our country. So those issues can only be addressed if we can all and that is government, but also private sector, also NGOs, if we all can orient uh, ourselves uh, on uh, what it means uh, to be part of a society, and that it's not only about our immediate interest, but it's also about the long-term interest. And it's not only about the interest of one, but it's about the interest of the whole. And uh, you have been uh, such an inspiring uh, professor, but also uh, public speaker, leader in the community. Um, maybe much of uh, what I also understand of this subject, uh, how to translate it in policy, comes from following your lectures at Harvard. Uh, so for us, it's important uh, that we can have you personally here because that will give the personal touch uh, to much of the important message that you have to share. So welcome to Aruba. Thank, Thank you. you. Thank, Thank you so much. Profe Professor Sandel, your invitation to the community Aruba to participate in the Common Good Conference. Yes. Well, uh, my invitation, or my message, do you mean? No, for the people to come. Oh, oh, for the people to, to come. I see. Okay. And maybe a sneak peek also. Yeah. Oh. Of what you're going to talk about. Okay. Well, here's a preview of what I will talk about and we'll be discussing. Uh, nobody is against the common good, but there's a lot of disagreement about what the common good actually means. And our public discourse in democracies is not going very well because uh, people have different conceptions of the common good, and in, in some cases, don't care that much about the common good, but think that the best thing to do is to seek for oneself, even if that means increasingly divided societies. So, what I'm going to try to suggest to put to the audience, but I hope we'll also have dialogue and interaction, is how to think about some of the hard questions, even controversial questions, about the way in which excessive individualism and uh, putting markets and money above moral considerations and values, how that can drive us apart. But where to draw the lines, how to define the role of money and markets and individualism and disagreement, and yet to build a society that aims at common purposes and ends, that's a hard question, and people have different views. So I'm hoping people will join us at this conference so we can engage in that discussion Thank you. and hear their voices. Professor, we are very proud uh, that uh, Aruba has as its slogan, One Happy Island. Mm-hmm. Uh, and uh, this conference is to give us the extra foundation uh, to keep it One Happy Island and to assure that it will be one happy island for the future also. So thank you very much for being here because that is definitely an important contribution to creating that atmosphere of commitment of all because as you mentioned, we need the cooperation of not only government, we need the private sector, yeah. we need the community, uh, we need the school boards, we need the community boards, uh, and we need everyone uh, to have uh, the disposition that when we make choices, that we don't only look at our own interests, but we also look at the interests of the whole and the interests of the future generations still to come. So I'm sure uh, you will uh, give us a lot to think about and also help set uh, the important track for the common good for Aruba. Thank Great. you very much. I hope everyone joins us. Thank you. Thank you. Thank you for your words. Esey tabata pues palabranan di Professor Michael Sandel, mane Prome Minister menciona, un profesor di Harvard University. Nos tur conoce e universidad aki uno basta renombra, unda solamente top di e top ta asisti na e academia universitario aki. E ta un di e oradornan internacional cu ta na Aruba pa loke ta e Common Good Conference dia 29 y 30 di januari awo. Ta Ken Valderrama desde Aeropuerto Internacional Reina Beatrix cu Sector Micial. Nos ta bay bek pa studio. Danki Kevin Valderrama for di Aruba Airport Authority VIP Room di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix cu e yegada di e profesor di Harvard University di Merca, mane Kevin a bisa, Harvard no ta kalke skol, no? Ta e universidad. Ora bo bisa bo kaba Harvard, paso e ta nabo un bo kaba un otro skol tambe ta bon. Pero ora bo bisa Harvard, e ta nabo un un key, paso no ta tuma kualke alumno i nan bo mester ta ègt den e resaltá pa bo por hasta drenta, pa hasta nan por konsiderá pa tuma bo. I bo mester tin plaka. I bo mester tin, no, ta karo, no ta barata. I nan no ta un skol di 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 sosial, un skol ku bo ta bin pa siña, pero E mayoria hende ku kaba Harvard despues bo ta wak den nan karera ta okupa funshonnan top klave den diferente komunidatnan, no solamente na Merka pero rònt di mundu. A bira un ora mas 53 minüt, mi ke bisa bo, mi ku mi lubida, ayera e personanan a bai service airco na un kas na Bubali, nan no por yuda, nan no por yuda, nan a bai service airco anto nan no ta sa ku tin kachó den e kurá, anto ora nan a drenta nan a bi porta. Dos kachó, un fila i un pitbull. Dos kachó bo no bai guera ku nan tampoko. Un fila brasilera i un pitbull a sali for di kura di kas. A sali i nan no a bin kas mas. E doño ta puntra si bo ta biba den Bubali òf besindario. Bo ta mira dos kachó, un fila, un pitbull ta kana desorientá. Yam'é. E ta interesá den su kachónan. Su numero di telefon ta 592 47 13. 592 4713. Esei ta e numero di telefon di e doño di e dos kachónan fila ku pitbull na Bubali ku ta pèrdí desde ayera ora ku nan a bai service airco. Lamentablemente pa un pa un des ekibokashon i e servisdó di airco no ta sa ku tin kachó den kurá. Anto ora e kachónan sali i nan no a regresá aparentemente nan ta pèrdí. Ku tin un or mas 54 minuut ora eksakto pa fin e kortesia di Colombian Emeralds ku tin su tres hoyerianan situá tur rònt di nos isla te hoyerianan ku tur lokal ta bishitá. Mi ke informá bo ku Den fin di siman, of net prome ku fin di siman, djaweps djabièrnè, nos kolega Maritza Maduro a atendé un kaso di un sentensia ku tabatin den korte di Aruba, segun mi ta korte di prome instansia ainda. Un kaso ku tuma largu, un kaso ku probablemente Ministerio Públiko no ta bai gana un plak prenchi p'e, pasobra e Sospechoso e akusado a asta haña strafvermindering di kuater luna pa motibu ku hustisia a deha riba e kaso. Dus nan a detené e persona, su dianan i ei bo ta mira ku nos sistema ta funshoná, nos sistema hudisial ta funshoná. Hopi hende ainda ta kere ku ku hues ku fiskal ta huntu ku otro i esei no ta e kaso. Manera bo sa e huesnan den nos sistema hulandes ta sinta i e fiskal tin ku para ora e dirigí palabra den korte. P'esei bo ta papia di un zittende magistratuur i un staande magistratuur. Pero pa bo mustra ku tin diferensia. I e hues tin ku garantisá ku hustisia ta funshoná na bon di komunidat, pero e tin ku garantisá ku abo komo siudadano sospechoso kiko ku bo ta, ku bo derechonan tambe ta wòrdu salbaguardiá. Pa malu ku bo por hasi òf laga. Pasobra tanten ku e hues no kondená bo, bo ta inosente. Awor den e kaso aki, e e fiskalnan a detené un persona, un señora ku a a malversá i a hòrta miónes di plaka di belasting. En un forma hopi astuto. I pero nan no tabata kla ku e kaso. Mesco cu OM ta hopi biaha, e ta bira un fishing expedition. Tira un cor riba bo, anto wak si rechtercommissaris ta peg'é, anto despues di nan sali den prensa, anto di mas hende ta bin. Anto e caso ta crece bira mas grandi. Pero bo no, momento awendia, semper ta ta, pero awendia pio, bo detene un persona, e dianan ta cuminsa conta ke men e recherchewerk mester tuma lugar den cinco speed. E cuenta di detene hende tira den cel, despues nos tin mira, no, despues di tres dia e tin cu bay kia. Antes ta dies dia, awor ta tres. Sistema hulandes. I si bo no tin nada, e hues mira ku no, pero ki bo tin? Ah no, nada. E hues ta laga e bai. I den e kaso aki nan no por demostra muchu, e hues ta laga e persona bai kas. E no ta, e no ta inosente, pero nan no por a rek su Voorarrest. su su voorarrest, inverzekeringstelling. Anto e ora bo por magina bo Godfrey ku OM a dura dos aña. pa presenta e caso cu ta net e tempo cu bo tin dos aña pa bo presenta un caso. Caso, Ke men, sí. el a bay mucho largo y e huez a tene esey na consideracion, a baha e castigo cu cuater luna. A pidi cuater aña di castigo, 48 luna y e huez a condena e sospechoso na 44 luna. El a duna un discount di cuater luna riba su castigo. Nos a atende e caso caba. Ta caso di Solange de Castro, el a e tin un administratiekantoor, anto e tin hopi cliente, chikito te mediano, anto e negoshinan ta confia cu nan administratie, dus e ta e ta haci su, mi ta usa e palabra boekhouden, administratiewerk, anto e ora fin di luna ta bisa e negoshi, bo sa bo ta tin tanto entrada, tanto kiko, bo tin cu paga tanto na BBO, na DEM, na loonbelasting, etcetera. Anto aki ta bin e parti. Mi no sa kon, pero e negoshonan pa un of otro motibo a disidí ku en bes ku nan transfer e sèn na Demp dirèkt, nan ta paga e shonki. Ke men nan ta nan ta transfer e loke mester paga na belasting, nan ta transfer p'e. I hopi di nan asta duna e cash. Anto e ta bai paga pa nan. Awor den pasado el a yei paga un bia dos, anto el a haña un kuitansi. Anto e ta kohe kuitansi ei, anto einan ta bin e parti malisia. E ta kometé. E loke nos ta yama, ta puro koe palabra na papiamento. Valsheid in geschriften. Na hulandes e valsheid in geschriften. E ta ma, e ta Falsificacion di manipula, documento. e ta falsifica e documento door di, ban pone, ba paga maart 2024, anto e ta, e ta kita e maart, pone april. E meu recibo di luna pasa, ta bolbe duna be, e pida riba, no, bo ta stempel, cambia fecha, no. I abo bon confia cu bo belasting ta paga, caminda paga un cent. El a hinka su dos yunan den, el a hinka su ex pareha den. E hues a kondena e na 44 luna di prizon. E ex pareha a haña vrijspraak pasobra e abogado por a konvensé hues ku e e meneer no ta sa di nada. I ora ku el a haña sa el a sera kuenta tambe, dus el a tuma akshon. Bo no por bisa ku el a i nunka minda bo ta mira ku e hòmber a tuma e sèn. E muchu Met moe voorbedachte Si rade. no, muchu moe ta kohe su karchi bai bin bèk. Anto ora banko yama e hòmber, el disi el sera kuenta tambe. Anto e tin dos yu. Un yu hòmber i yu muhé, i nan si un di nan a haña trabou pa komunidat i e otro a haña trabou un kastigu di prizon chikitu. Pasobra tur dos tambe ta tin un sierto parti aden. Afen. Pero esei ta atrobe mi no ke bai den e kaso pasobra nos a trat'é kaba i e ta hasi doló banda banda i mi ke bisa bo ku separá di e kaso aki ku ta e kaso penal e ònder E ontnemingszaak tabata hopi chikito. So piensa di 4 5 miyon ku e persona ki a a verduister, a horta. I e ontneming den korte ta ta papia di 80 i piko mil. Masha tiki. Pero ora bo bai check a resulta ku tin diferente procesonan legal huridiko kanando pareu. Anteori e hues a bisa no no ban bruha e konan den otro. Si un di e si ami komo Víktima a disidí ku mi ta kana e proseso sivil pa mi a mi sèn bèk, e ora mi no ta hink'é den e kaso penal. Lag'é kana bo kaminda sivil, ke el a separá nan fe otro, ke e gran mayoria ta kanando e proseso sivil. Pero aki ta bin e parti kaminda mi ke komentá awe i por ta mi ta bai gana simpatia, pero mi no mi no t'ei pa gana simpatia i kòrda ku rabia semper ta gratis. Pero mi ta analisá kon un ratu den fin di siman. Mi ta lesando e noticianan. Anto mi ta mira pero wak rato aki. Unda DEMP ta den e caso aki? Unda departamento di impuesto? Pa malo cu e señor aki a haci y e ta y e ta bay haña su castigo y e merece su castigo. Ke mes papia no di defende e señora no. Pero mi mi dolor ta cu e señora descubri un buraco den DEMP. El a, el a descubri un buraco den e sistema di impuesto di Aruba y el a abusa. P'esey e ta bay haci su castigo. Pero mi problema bo ta con ta ki buraco. Ki mishi cu tin un buraco ainda? No mas cu dos, tres aña pasa, na e mesun media aki, 24 ora dot com, e prome di noticia, nos informa bo di un otro caso di un trahador di dem, un señora grandi caba, Cu a malversa mas o menos un miyon florin di placa di belasting. Con e ta hacié? Atardi, ora cu e truck di placa ta yega pa busca cen, nan ta bay den un camber. Anto, mi ta papia pa papia awor, pero asumi cu tin 100 mil florin cash, pasobra ta placa cash so, placa cu ta transfer entre no di bay cu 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 compania di transporte di cen. Ora bo paga cash, anto e ora Ban pone awe nan a cobra shen mil na cash, nan ta traha un papel cu ta bay tal banco, laga nos yama e banco X, pa mi haci propaganda pa niun banco, shen mil euro a bay pa banco X di departamento di impuesto. E meneer di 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 security bedrijf ta tuma e papel, e ta tuma e e cos cera y e ta bay hib'e banco. Awor mañan, pasobra nos tambe tin negoshi, mi sa cu e coki ta traha. Mañan banco di cu manda bo un afschrift, un kwitantie pa bisa ayera bo a deposita shen mil euro riba tal cuenta. Anto na bo oficina, kinan tambe nos tin un finance department, bo ta haci loke nan ta yama na ingles reconcile. Bo ta reconcilia loke banco a manda bo y loke abo a manda pa bo por conclui cu bo a manda shen mil florin y shen mil florin a yega. Niun dia no ta bay shen mil. E señor ta kita mil el un banda. Banco a manda bisa kila e 99 mil. Tur hende na belastingdienst durmi na soño. Nan ta ni controla e papel. El a pasa. Mañan e señor a di, ah no, si mil por pasa, 2000 tambe por pasa, 10 mil. El a bira golos. Señor ta biba den casino, gamble e placa di bo cu ta paga belasting. E ta gamble bo seng anochi den casino. Y asina a pasa hopi tempo, añas, prome cu nan a bin gar'é. Con nan a bin gar'é mi ta ni corda, pero sigur sigur no tabata pa bon trabou interno di departamento di impuesto. Anto. Bo ta bisa mane, ok, un señora horta como un miyon florin den. Ken no si culpa bo? Bo no por culpa un hende. Bo tin culpa e señora. Pasobra ta ladron. Pero nos tin cu analisa tambe cu tin un buraco den demp. Anto ken ta responsable pa e buraco? Ese ta e director. Pasobra pa mas cu mi no gusta Xiomara Maduro, ex minister di finansa, mi por culp'e cu su departamento ta permiti bao su mando pa tin hortamento eyden. Awor ta bin e caso aki di Solange de Castro. Nan no sa mes cuanto placa e señora horta di ken. Pasobra e ta bay bisa. Pero den me ta bisa cu no un Godfried y no dos ni dies. 32 melding a drenta na FIOD, da Departamento di Impuesto, di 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 contribuyentenan di belasting cu ta bisa ama paga, pero e no ta parece riba mi cuenta. Un hende a horta mi placa. Anto FIOD a si, ki FIOD a si ki investigashon aki? E ora nan pas'é pa OM. Ah ya, ok. Anto e ora, pero no ta FIOD a gara nan. Esei ta mi doló. Esei ta mi doló. Ta un di e víktima di e 32 víktimanan a bai hasi un transakshon di overdracht. El a kumpra un kas, bende un kas, òf ta un negoshi. El a kumpra, bende algu, kuminsá pasa via notario. Ora bo bai un notario pa bo Kumpra bende algu ku bo tin sèn pa haña, e notario ta obligá di chèk ku belastingdienst kon bo ta pará. Anto si bo tin debe di belasting, Si bo tin debe, Sede screening. Ta kere mayoria hende na Aruba tin debe, pasha poko hende ta up to date, pero bo mester ta pagando. Awor si bo tin debe i bo ta pagando i bo ta kumpli, no tin niun problema, bo ta bende bo, bo ta kumpra bende bo ko. Un regeling bo tin e ora Bo ta bo ta kumpliendo ku bo regeling. Pero si den kaso ku bo no ta pagando i bo tin debe atrasá, Anto nan ta kita sèn mesora di loke bo loke ta toka bo. Anto e persona bisa, no, pero ami ami tin debe, ami ta up to date. Nan a bis'é, bo sa mi oh, e notario notifiké bo sa bai notario den pasobra ami por bisa bo ke bo debe pasobra ami no sa. E ta ku privá. Anto ora e persona bai belastingdienst bai ku tur su resibonan, kuitansia ku el a paga, e ora nan a bin ripará ku tin un fraude. E koki kuminsá na 2000. Dieseis, diesshete i nan a bin deskubré na binti bintitres. Pa bo sa kon bon belastingdienst ta traha. Pero Patrick, pa mi, sorry, sorry mi interrumpí bo, e kos ke tuma lugá na dos okashon. E promé okashon kiko a hasi? A tuma medida pa kontrolá e situashon mas mihó? Bo sa ki medida ta? E direktor a disidí ku no tuma kèsh mas. Ke men, e no ta sera buraku. El a disidí no sa tuma kèsh No había mas, investigashon paso. No, e señor a wòrdu kondená, e trahadó a wòrdu kondená kitá, pero en bes di bisa, den mi sistema mi tin un kos ku no ta sirbi, mi tin ku bai drecha, no, nos no ta tuma cash man. E ora ku a pega, pasobra hopi hende grandi, adulto mayor ta bin paga nan belasting cash. E di, bon, si bo ta zestig plus, nos ta hasi un uitzondering pa bo. Pero si Godfried Adam tin un negoshi bin paga su BBO cash, nos no ta tum'é. Pa bo mira e grado di, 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 wak, ami, ami ke bisa, no, Mi ta puntra esaki no di kon Patrick pa wak te kon leu E komo gerente, komo e persona kabes pasobra ta bo ta eindverantwoordelijk pa tur bo ondergeschiktenan. Abo mester tuma medida i demostrá ku bo tuma medida. P'esei mi pregunta, pasobra aki nanai si mi no ta kibuká den lei di bestuursrecht ku ta toka pa funshonarionan i funshonarionan haltu di gobièrnu tin un punto ku nos ta yama plichtverzuim. Si bo no kumpli ku e tareanan pa kual bo a wòrdu asigná i bo tin di delegá nan òf bo tin di ehersé nan. Anto akinan e pregunta ta, ta di dos be ke kos ki ta tuma lugá? No, ku no sa, ruman. Ku no sa. Sí, sí, ku no sa. Ku no sa. No sa kuantu mas. Tin diferente investigashon ku tin te maken ku belasting òf ku, wak, ku e señora a tuma sèn di derden. Anto lo hòrt'é e plaka no yega den, no ta pa kulpa di den. Bo como e ta culpa di dem. Pero pasobra e cosa ta bira un problema. Den corte ta bin resulta cu e 32 compania, y no ta tur a bay corte by the way, e 32 hende cu a haci melding, segun mi shete a dicidi cu nos no ke bay e proceso penal, mi ke mi nomber sali den prensa, bay corte, mi ta bay civil tras di dje. Mi no ke, mi no ta, mi no ta entrega keho. Algun di nan si a entrega keho, pero ora e caso yega corte, nan a disister. Nan a bisa nan tambe ta bai civil. Ah, ja. Ke men no ta tur hende bai te final. Pero esei no ta e problema, Godfrey. E problema ta ku den korte a bin sali for ku niun di e kompania haña un aanmaning. Ke men belasting no ta kobrando nan mes. Ke men belasting no sa. Buraku tras di buraku. Ke kompanianan ki ta hasiendo negoshi i ku nan no ta pagando. Anto, ma ke ta ke koi den avion, kiko mi di papia awe? Nalatigheid. Net la latigheid, pero mi yega, o sea, aki nan, e ta zona, e ta zona mane, e ta zona mane, ku rabia mi ta, mi no rabia, so, mi konosementonan bon, pero mi yega kas awe di un par di dia ku mi ta afó, anto mi ta bisti na bèrdè, pasobra mi bisti na bèrdè mi no por duna notisia pasobra mi no por sali, mi mester a pasa kas kambia kamisa, ora mi a pasa kas kambia kamisa, señora na kas di ku mi, ku tin dos envelòp pa mi. Belasting? Koe ko belasting. Mi di laga mi, normal mi ta habi na, mi ta hiba nan di biaha pa Angelique e ta hen, pero mi di laga mi habi e, ah, mi di papia di belasting. Anto mi, e, e, e papel ta sali for di envelop, e prome, e header ta bisa, In naam der koning. De nomber di rei. Ora bo haña in naam der koning ta paso, nan ta bo tras kaba. Mi di, mi di por, ami no debe belasting ta kiko kita. Habié pa 1179 florin. Mi di no di bisa, mi ta bisa paso mi, ami ta what you see what you get, mi di na di gaña. 1179 florin y ora mi mira ta e erfpachtbelasting di mi cas. Ah, ya. Anto a bira wak y mi di, ey Mili, nos, nos un paga e koki. Nan ta manda mi e naam der koning y bo mesa, ora bo critica nan, bo mesa ora bo ta up to date. Y ora mi lese ta di aña binti binti sinku. Ke men, na januari bo ta manda mi kaba e naam der koning. Ey, ta nan trabou. Mi ta diskutí. Mi ta zorg pa si e siman. Tres siman nos ta den. Mi sa, mi tin e suerte ey, pero mi ta zorg pa e siman ki. Bo nomber ta Patrick Marcel, Mi manda, mi ta manda boso 1179 florin pa bos nan. Pero mi ke mustra e kontraste. I e kontraste ta ora ku e departamento aki den, ku mi no kier ataká nan, mi no kier pone nan outoridat den duda i mi kier pensa ku nan integridat ta na haltu pero mi no ta konvensí. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra awoki henter nos sistema di gobernashon ta sekuestrá pa un aña kaba na mart pa motibu ku un ámtenar den ta bisa ku Mike de Meza no ta no ta íntegro e no ta oké ku belasting e lo hasi algu. E no ke bisa Mike de Meza kiko. Mike de Meza bai tres bia korte, tres bia el a bisa hues, nos ta bezig, nos no ta kla pa mi presenta kiko mi tin kontra dje. Pero in the meantime e hòmber no por bira minister. Ke men korte, Ministerio Públiko ku a hasi e e Mike de Meza un verdachte ofisial, tur ta konfia den un departamento di DIMP ku ta demostrando keer achter keer ku nan mes ta na wèrki, ku nan no por manehá ni nan toko, anto nan ke manehá otro hende. Anto ei mi ke mustra bo e kontraste. Ei mi ke yega ku e promé biaha ku Mike de Meza, a nos a ke notisia promé by the way, ta nos a publiká ku Mike de Meza no ta ministeriabel. Tur hende a keda spanta, ta komo nan a pasá? A nos a tur kos. Kasi tur kos. Nos a publik'é promé. Promé nan kier a bisa ku ta bèrdat, despues ya, nan mester atmití ku binti kuater ora atrobe tin rason. I Mike de Meza yama ami puntra mi, Hermano, awo bo check kiko nan tin riba mi? Pasobra ami no sa. Ta bergwensa. Awo, mi por zona ku mi ta defende Mike de Meza i mi ke bisa publikamente ku si mi ta hasié. Pasobra ami no tipo di amigo di ami ta bon ku Godfried awe pero si mañana Godfried tin problema ku hustisia mi no konosé. No, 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 no. Nos ta brother all the way den bon i den mal. I si mañana nan kondené ami ta promé pa publik'é tambe. I mi ta bisa mi hermano, ami ta hasi mi trabou. Pero ku mi tin un apresio i ku mi ta sinti hopi biaha ku hopi di su mes koleganan i su partido a lag'é na kaya pa konfia den dem, esei tambe ta opinion di mi. Anto awe nos ta mira dem ta haña un, dem no, ta bin un uitspraak djabièrnè kaminda dem ta diki diki den dje demostrando ku nan ta inkapas. Onvoldoende. Onvoldoende. Anto e direktor ta keda. Si e direktor ki ta traha na un kompania privá, Awe su, awe su nomber sali in job center na departamento. Bo por dale cantica. Ayo, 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 ayo. Ayo, momo. Hisa man y bisa yo. Aki nan den Aruba, den gobierno. Karchi kora. Mas bo laga nan horta un mion di gobierno, mas nan ta aprecia bo. No por. Mester, nos mester por bisa otro kono den nan cara. Ora cu Sharin Luidens a coy censo, cambia su servicio, si tremendo, nos elogi'e. Ora Cathy Paskel, mi prima, yu muher di e ruman mas pegá di mi tata, defunto mo Betty di Bucuroy. Ora ku tur hende ta kritiká Dimas, ami a kritiká Dimas. I klaro, Cathy yama mi, primo, bati mi. Mi di, pero mi amor, bo departamento ta un desaster. Ya, bo tin ku komprondé, mi ta trahadó aki. Mi ta skuchá bo, pero ami ta ke pueblo. I mi ta ripará aki afó, permisonan ta sali. Algun siman pasá, mi me yam'é, mi di, Cathy, mi ke yama bo, bisa bo personalmente, i mi a bisa na radio tambe. Meskos ku mi ta kritiká bo tur tempu, awoki tur hende ku mi topa, òf hopi hende, ta elogiá e e servisio ku a kambia na Dimas. Servisio eh, permiso sali lihé, mesora, paga, ku ta bai online. Ma bis'é, pasobra nos mester eerlijk. Ta un palabra tin p'esei, amigo, ruman, transparencia. Mi tambe a top'ele cu un primo di mi na Curaçao, Bo tin cu ta Tonchi Leonard, temporada ta diputado. Tambe a skibi di dje. Dos colega periodista yama bo, ta como bo skibi riba bo primo? Esei ta transparencia. Nan por yama bo loco, nan por yama bo loke cu bo ke. I disi, ya, awor ki mi tin hende tambe hopi yega di mi meti den gobierno cu mi ta critica tambe na Curaçao. Esei ta nos tarea. Asina Pero ta. e I punto, den un si. departamento cu nos a elogia tur tempo. Si, mi ta kòrda esei. Konosé señora bon, mi ta sigur ku ta bon studiá, bon prepará, pero mi por keda ketu ora ku miyones ta wòrdu hòrtá. Anto abo ta kedi nan. Ta un momento bo tin ku tuma honor na bo mes, bisa bo si kiko, por ta mi ta mene gut, pero mi no por rene toko, Si. ki ta muchu grandi pa mi. Anto bo sa, Patrick, otro kos mi tin problema kuné, si tabata un BV di gobièrnu mes, òf tabata un negoshi partikular, òf mi ta bolbe bisa, Un NV di gobierno lo tabata otro. Pero aki ta placa di e comunidad. E placa di impuesto cu bo tin di paga, sea bo ke o no. Bo tin cu pag'el, si no, e nam der koning hende bo ta yendo. E nam der koning. Bo sa ke pasa mi ki e persona aki? E persona aki, dia mi a publica e noticia di Mike de Meza, anto mi ta tin critica riba Demp. Riba e forma, no? No riba ku, so si Mike de Meza debe, e tin ku paga. Pero ami konosé Mike de Meza bon i mi por bisa, mi ta tribi di bis'é, bisa, en pidi mi bis'é, pero ami ta bis'é, i, i, i mi ta pidi pordon si mi papia di mas, pero mi sa ku Mike de Meza ta bon pa loke nan ta bisa ke debe i hopi mas. E tin sèn. Ta un hòmber ku ta tin su mes un negoshi, traha shen aña den Koosel, Valero, su kasá ta dòkter, un ta hende ku ta kobra minimum loon. Laga nos papia kla ku otro. Ke men un ta hende ku no tin, e tin tres, kuater edifisio, ke men si ta koi koi bo ta buska, bo tin sufisiente material Bo pone ku bo belasting. pone beslag riba dje si Beslag, akaso si. di bèrdat. E tin un kas den Colony ku Leo Lomi ta bishit'é, masha bunita mes. Ke men i grandi i ku tin un balor. Ke men plaka no ta e problema. Pero awor ke nos ke hunga ku su integridat. Awor mi a publica algo, mi a papia na radio. Su mañana merdia, cuarto pasa diesdos, net den enfoke, mi amiga Sharin Geerman, ora ba cu pensioen, belastingdeurwaarder ta cana bin kina na oficina, anto e ta bin trece Ann Manning cu Enander Koning, cu Kiko, cu menasa. E ta su trabou, mi ta culpando e. Anto net den ora di enfoke, ta pone presion riba nos. Parece ta wega, no? Un wega di, di Psicologicamente. psicologicamente. Psicologicamente, si. Ora ku kaba, noticia kaba, Speed invita mi bai come. Mi a bisa, bo sa ruman, mi tin asina hopi stress, mi ta bai mi kas. Mi bai mi kas, mi bai come na kas. Mili kuminsa papia ku mi, mi di, bo sa mi amor, bo por dami sinku minuut un rato pa mi djis papia ku mi mes? Pa mi, pa mi bin bei, pasobra mi ta asina rabiá. Anto di ku mi ta bon. Mili keda atrás den sala, ami sintá den recliner, anto mi ta bati na porta. Mi di kuné, esei sigur ta Angelique ku ta bin na mi na mi un update riba loke ku Sharin a trese. Habié! Ora Mili bai habri e porta, resulta ku ta Sharin Geerman. El a bin mi kas tambe, pa nos otro negoshinan. Mi a bisa Sharin, Hesus ta manda bo ta. E di, oh Patrick, no rabia ku mi, ami tin mi trabou mi ta hasi. Mi di, pero bo por a laga nan na oficina, demostrativo ta bin mi kas. Pasobra bo sa ta meu Angelique ta hel tur dos. Pero ta su trabou e ta hasi. Entonces mi a kohe yama e director di dem ku ta un persona ku mi konosé personalmente. Enton mi a bisa, señora, ki ta pasando? E di mi, mi no tene nada, pero laga mi check, pasobra mi no sa nada. El a bai check, e di ku mi, no, bo tin un areglo di pago di belasting, un areglo pa paga tur kos ku nos a tin den atrasá den pasado, nos a hasi un areglo ku nos ta kumpli kabalmente tur luna sin falta. E mes ta gaba mi kon nos a nos ta kumpli, anto e areglo a kaduká. Anto bo tin ku hasi un areglo nobo, Patrick. Mi a bis'é, pero dikon bo ta manda Sharin Geerman serka mi anto? Bo bo manda mi un mail bisa mi, bo sa señor kontribuyente bo areglo a vense. Pero promé ke vense bo ta avisá un persona, tòg? E di ku mi, e di si, pero ta e sistema ta manda bo, e computer. Mi di pero E computer no por manda bisa mi adelantá ku aki dos siman, aki un luna, aki un dia, bo areglo ta vense, bo tin paga. E di no, no, pero Patrick nos tin 20.000 cliente, bo bai manda pa tur. Ken ta programa e den Mi di computer? kuné, pero pakiko bo ta manda deurwaarder? E di pasobra nos tin e poder pa hasié. Palabra mi no bai lubida nunka mas. Nos tin e poder pa hasié. Ok, ata bo poder. El a bin. Nos mester a biaha mañan merdia. Ami tur preocupa pasobra mi no ke tin debe cu belasting. Mainta trempan mañan mi señora cu ta nos account manager mi di, nos por bin awe mainta please paso nos a haña deurwaarder ayer. E di, deurwaarder pakico? Mi a bisa boso a bin cu kico areglo. Ki ora mi por bin cerca señora? E di, no no masha tempo nos a ricibi bishita na belasting ma tur cos ta electronic. A bisa kiko mi tin ku hasi pa e areglo. E di djis manda mi un email bisa mi ku e areglo ta ta sigui. A bisa pero mi amor no rabia ku mi. Ta p'esei bo ta manda deurwaarder na mi kas, bo ta manda deurwaarder ofisina. E di ya, bo mes sa, ami ta mi trabou mi ta kumpli. Tur hende ta kumpli trabou, tur ora ta bin di ariba, pero ora bo puntra ken ta ariba no tin niun hende. Pero atrobe mi mi no tin un problema ku den pasobra nan ta ei pa kobra i hopi bia hopi hende no gusta paga belasting, mi ta komprende. Pero mi doló ta awo ku henter e komunidat aki, Ministerio Públiko, Gabinete di Gobernador, nos henter nos sistema di parlamentario, gobièrnu, tur hende ta dependé awo den kaso di Mike de Meza riba DEMP. Anto e DEMP aki ku korte ta señalá i ta subrayá ku no tin nan lugá bou kontrol. Awo nèt esun di Mike de Meza si bo tin bou kontrol. Ah, pero e 32 hende ni ka keda debe belasting pa añas, ku bo no sa mes, esei bon, esei si no, bon sa. Pero esun Patrick Pascal, ku awe 27 di januari ya bo manda mi e nan, naam der koning, pasobra mi, mi no a paga e 1179 florin ainda di aña 2025. Tres siman o sin di aña nobo. Mi ta pag'é, bo tin rason, mi sa pag'é aña pasá. Pero pa bo mira ku depende ken bo ta, nan ta hopi efisiente. Anto i nan no si un problema ruman. Pasobra mester tin esco ku mester elogia hende ora ku kono ta bai malu bo tin ku asumi bo ròl. Bo tin ku bisa pasobra kiko a faya. E departamento aki faya. Na Kòrsou preso hui e ministro Pedro Tacho tuma su retiro. En tin nada di aber ku preso hui. En tin nada di aber. E ta kuida di preso. Pero e ta bisa pasobra kiko ta bou mi watch ami ta ministro mi ta tuma mi retiro. Tempu di Tio Watty Vos. El a tuma el a tuma su retiro. Pero na Aruba no. Pero si ta si tabata algo di gobierno, nos lo a exigi pa Xiomara Maduro tuma retiro, pa Geoffrey Wever tuma retiro. Awo miyones a perde den dem door di nalatigheid di trahadó ku a hòrta. Despues awo kompanianan privá a hòrta sin ku dem sa. Sin ku dem sa mes. Anto nada pas. Si bai korte kla. Nos nos ta wòri. Nos ta keda show, belastingdag na december, selebrashon. Rumannan, asina aki en ta bon, si? Trinta En ta bon. Trinta i piko biaha ta nifiká ku mester bin un investigashon. Anto ta. I si tin algo eiden. Si. Si tin un hende a yuda di paden. Si, tambe ta posibel. Ta posibel. E ta posibel. E señor aki su so un por manipulá ful un departamento di dem di mas ku shen trahadó. Anto su so por kambia ko, keda sin paga. Ey, tin algo ta pasando. I tur e tin nan prijs, no? Pasobra si e bèrdat ta e sistema. Anto e sistema mester por mira, aha, e luna aki tal kompania un paga. Manda karta òf manda kobr'é, manda deurwaarder, manda e nam der koning, e nam der ken. Si asina bon e computer ta traha, e manera ta bisa bo sistema ta traha, anto e mester manda un melding, kòrá. Bo ta komprendé ke men aki nos no por kita for di e schijn. Willekeurigheid. Ku tin willekeurigheid. I esei ta peligroso pa un departamento asina importante, esensial pa e pais aki. I atrobe e no ta nada personal. Awor, un Pero e ta pregunta un no, kos ku Patrick. a pasa den korte ku mi ta sinti ku hopi media a lag'é nan a focus riba e robo, nan no a focus riba e buraco ku tin den dem. Analisashon ta un kunst primer, ta Tin un ya. ta un arte. Pero Patrick, mirando ku e kos aki awor aki a bini padilanti, bo ta un persona ku a objektiveerle a base analisis ku bo tabata tini, Esaki ami ta kere ku si ami tabata un dje abogadonan di Mike de Meza lo ami lo a kue e punto aki tambe bai ku den korte wak ku por us'e als verzachtende omstandigheid. Na bai korte dos sinta tres bia. No, riba riba e ultimo kaso, Pero dis pa pidi uitspraak aki. dis pa pidi hues pa forsa nan bisa mi ki mi no pa e kaso bin dilanti. No, no. Bisa mi ki bo tin kontra mi, bo prepará. Pero Nan no, usando... nan no tin nada. Nan ta bisa, no, nos ta kla. Sí, sí, es, Nan esei tin bo komprendé. dos aña. Pero mirando ku awor aki ta resultá a base di un uitspraak, a base di loke a sosodé na impuesto den pasado i awor aki den uitspraak tambe di señora Solange De Castro. De Castro, ku por bisa ku ami komo abogado lo bisa, Sema, mi tin e kaso aki di Mike de Meza aki, pero awor aki mi tin mas duda atrobe. Den e forma kon ta ehekutá sierto práktikanan na gerensia di impuesto. Ami no ta abogado, pero ta mi ta tira den laira. Sí, nos por kanda kaminda ei, ku ta e parti hurídiko, pero mi mi ròl ta gabinete di gobernador, prokurador general. Boso tur ka bai trai demp. Unda boso ta awe? Boso ta mira ki ta pasando den demp? Òf ta nos ta mir'é? Boso ta mira ku den no tin nan luga bou kontrol, tin yen buraku ei den. Miyones ta bai perdí na ladronicia. Anto e demp ei bos ta confia cu e por bisa bo cu mi tin algo pero mi no ta bisa kico. Pero e homber ki bo bira minister, esaki nos por kico, esa nan ta señala hende menos señala nan mes y keda sin asumi responsabilidad. Esei ta mi dolor. Fout nos tur ta keda tambe tin fout na tuma lugar. Bo ken bisa bo ke tin ta 100%? No, no sa ta fout. Pero bo tin cu asumi responsabilidad ora bo ta bo ta robes y corigié y sali si mester bisa bo sa kico. Nos komo departamento faya. Pero nos a ripará tin un buraku aki, aki, aya, anto esaki tur nos a hasi pa korigié, esaki tur nos a hasi pa pa prevení, evitá ku e ta bolbe ripití. Pero tin hende ta kere den fasilidat, anto na menen ta bisa nos, ze kijken allemaal de andere kant op. Asei ta pasando. Esei ta pasando. Pero Godfrey ta bira dos or mas binticuater minuut, ora exacto kinan den studio nos a yega na e parti final di nos informenan pa awe djamars. Nos prome edicion pa e siman aki ayera. Tabata un dia gobierno pidi pa duna liber, hopi hopi compania abri toch, otronan no a habri, pero no ta tin school etcetera, nos experiencia ta awor no tin school, hopi bia e e hendenan ta haci otro cos, nan ta keda cu e yu, audiencia ta cay, asina mes entre ayer cu awe maya mas zundra cu nunca, dus mi ta kere den futuro nos tin cu bolbe evalua si nos a bay tuma un dia liber of no, pero en todo caso djawo bay abao segun mi ta te April segun mi. No, 18 di maart, 18 di maart. 18 maart? No, no, sin carnaval, pero mi djaluna. Ah, si, di carnaval grandi, dia 16 di februari, despues 18 di maart. Prome, se prome Despues 18 maart nos tin dia di rey tambe, no? April nos tin prome Semana Santa, despues dia di rey, despues na mei nos tin e e e Dia di labor. Prome di mei, despues nos tin e e e tempo di ricibimento ei, anto djenan ta kla tambe. Nos tin un djaweps liber den mei. Anto djinan ta te Pascu si Dios ke. Ke mehor di tur e fiestanan di dia liber ta pasa. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon di unda pa sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei mi ke pa bo sa ku di kurason, apesar di tur opshon, nos ta sinti nos mes orguyoso ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui enfoke di serka. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia na e parti final. Permiti mi felicita awe Jonathan Thiel. Gion awe cumpli 35 aña di edad. Yong yong. Segun mi ta na Kòrsou. E ta na Kòrsou segun. E ta na Kòrsou. A mera la canta ayera nochi. Ayera nochi la canta pa festival di tumba na Kòrsou. Y mi no sa si e ta yega Aruba awe. Ami la bisa mi den februari e tei. Pero mi no tin, mi a manda un app e no a contesta mi ainda. Mi ta imagina ke ta haña mil app. Dus e sa kon pa haña mi. E un pregunta di semper. Unda? Ke nos ta pendiente pa e invitacion cualkier momento. Señor, Su Excelencia Gobernador, señor Alfonso Boekhoudt tambe a cumpli 61 aña di edad awe, pa cual nos kier a felicite tambe awe riba su fecha natal. Desde prome di januari 2017 e ta ocupa e funcion di gobernador, e prome e prome periodo di seis aña a transcuri, a renobe pa seis aña mas, di cual e tin tres aña mas ainda den e funcion pa bay. Nos yam'e pabien awe ariba su fecha natal y cu nos bon Dios por dun'e hopi salud pa e por biba hopi aña mas mei mei di nos. Un cantidad di otro y mas hende tambe a cumpli aña awe, nos por pasa tur, pero Boy Nicolas, nos gran amigo di San Nicolas cu ta oyente fiel, fiel, fiel tur merdia sin falta un, ta na Boneiru pa celebra, si mi ta ekiboca, 50 ta 55 aña casá. Laga mi wak bon pa mi no ekiboca mi mes. Na mi wak den enfoke Speed ta manda mi, dico mi no faya boy, pero nos no por faya boy pasobra boy ta nos a teki nan den e ultimo set. Boy cu Lena a cumpli 55 aña casá y nan a bay celebr'é na Boneiru, na Bonaire. Nan a bay Boneiru, imagennan ki ta mustra bo, Nan ta selebrá na Boneiru 55 aña di felis bida matrimonial. Nan ta biba na San Nicolas. Bo sa ora bo ta bai e e seru ku e lusnan di Pasko ku ora ku fin di aña na na ta kue Seru Pretu nan unda bo ta bai ariba ei na San Nicolas e kas na kuminsamentu di e pei seru e nan boy Nicolas e ta biba. Normal ta hopi snacks salu ku bolo pero e aña aki no tin pasobra nan ta na Boneiru na su segun mi e ta boneriano bo sa Nicolas na aki ke men nos ke felicita boy ku Lena y ku bosnan cumpli hopi hopi aña mas di felis bida matrimonial bos ta sirbi como un berdadero ehempel pa nos ku ta mas hoben den e mundo di matrimonio aki, ora nos mira hende ta cumpli 55, 60 aña casá, e ta corda nos riba e caminda largo cu nos tin ainda. Ke men, nos tin caminda largo pa bai ainda, cu hopi pasenshi, amor pa e matrimonio. Awel, boy, dia bo bin bek, dia bo regresa cas, laga nos sa ki dia tin snacks, paso e señora tin masha bon man pa snacks, ke men nos ta bin pa come, paso pa come. Nos no ta faya. I promé ku mi bai atrobe, mi no por faya Pablo Pash. Pablo Pash awe ta selebrá 92 aña di bida. Esaki nos ta yama un edat respetá. Un hòmber di mil bataya, pasobra bo biba 92 aña den basta Hopi kos. bataya bo mester a pasa den e bida aki. Señor Pablo Pash, 92 aña di bida. Nos ta mir'é ta selebrá ku su mariachi, ku ranchera. Aki ta mariachi loco. Mas aki ta happy birthday. Bonita. As, asina ta forma di celebrar. Sopla, Pablo, sopla. Tremendo. Pablo Pash, 92 aña, famia celebrando cu nem, bo ta contento di mira, carnan contento, Yunan, nieto, bisanieto, henter famia, amigo, bisiñanan, tur ta selebrá ku Pablo Pash pa mustr'é apresio ku nan tin p'e i nos tur, no nan tambe pero nos tambe, Pablo, ta deseá ku nos bon Dios por na bo hopi mas salud pa bo biba hopi aña mas mei di nos i sigui kompartí, sigui ta un ehèmpel pa nos tur tambe ku ta sigui bo mas hóben ku bo. Dos ora i mei, shon, a pasa un felis atardi, te mañan mèrdia, si Dios kier. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Drink responsible. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eat Pringles, taste nice asina. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. We famale carnaval e no tiene Ta Seita ta bo conexion Den 72 One, two, y jame Cu Seita celebrando Cu Seita carnaval ta nos Nos cultura, nos tradicion. Oranjestad, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Gana premio instantaneo cu Nagico's Carnival Scratch. Tur cliente di Nagico por participa pa gana diferente premio, incluyendo premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos pagina nagico.com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan a vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe e ta hopi mas mihor. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.